Kei leh ahi thei bangin biakpiakna hun kipan nuam i hih manin, ahi thei bangbangin biakinn sungah mawte nung lut tek nadingun hih pan Jesu min tawh kong zawn hi. Pasian in, i biak Pasian ngumpih to in, April kha nipi masa pen ni cidamtakin a biakbuk siangtho nuai-ah mihing a thu um mi zah bang kaikhawm ahih manin i biak Pasian min i phat hi. Kipat nadingin Lai Siangtho mun khat kong sim ding hi a, tua khit ciangin hun ap thungetna kong nei ding hi. Late 100 tang 4na, lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Hun ap thungetna nei ni. Itna sangpen tawh hong it a nungta kong biak uh Topa Pasian, Pa aw, nangman na tate ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khatte ngumpih to in, cidamtakin Topa, na nipi siangthote nung um, nung muatsak, nung dawn kiksak theih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni in zong Topa, nangma min tawh kivaihawm ding Topa, hun le vai khempeuh Topa nangman kithuahpih inla, aw, nangman siangtho a namtui takin Topa nung umpih dingin na hehpihna kong ngen masa uh hi. Aw Topa, kong biakpiaknate uh, lasaknate a kipan Topa, thungenna a kipan, aw, vai khempeuh ah Topa nangman nung umpih a, a patna a laizang a tawp dong nung gualzawhpih ding unin Honpa Jesu khat bek min suangin thu ngenin na mainuai ah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Khai le, April kha suakte mete thu ngen khawm nuam i hih manin ah, na omna uh pan un ah nong din nading un ah hih lai mun pan Jesu min tawh zawn ing ei. Thu ngen ni aw. Lungdam ung ei Topa, na hehpihnate hangin ah tuni tuhun laitakin ah Topa Pasian, nangmah bia thei ding hun nuam hun pha khat nong ngahsak manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa Pasian bek tham loin ah, Topa tu laitak mah in zong Topa, mihing in nong piangsak a, ka nu ngil sung panin ah Topa Pasian nangmah in nong piangsak a, Topa Pasian ka pian ni uh, ka pian khate uh Topa dawn thei dingin zong Topa na tate thupha hong pia na hih manin ah na tungah lungdam thu ka hong puak ngiat uh hi. Topa Pasian tu laitakin ah na mainuai ah Topa tu kha sungah hong suak, hong dingkhia Topa na tate mimal khat kim ciat Topa nangman na thei hi. Topa nangman na mu hi. Amaute lunggulhna le amaute i kitangsapna khempeuh a thei, a mu, a tel nangmah na hih manin tuni-in hih lai mun panin ah Topa Pasian amaute lunggulhnate mah zong nong kicinsak ngiat nading na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian bek tham loin ah tuni hong kikhawm zo lo inn a om Topa Pasian a om khak uh leh zong tu kha sungah suak khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, amaute i sepna, a bawlna, a vakna, a ciahna Topa nangmah ompihna a ngah ngiat na tate mimal khat kim ciat hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian sepna bawlna nei na tate tungah Topa sepzawhna tha hong ngotsak inla, cidamna hong piaksak inla, Topa Pasian aw nangmah in amaute maban ciat ah na Kha Siangtho Topa nong kithuahpih ngiat a, Topa Pasian nangmah ompihna ngah ngiat dingin na sem silbawl na tate mimal khat kim ciat thupha hong piaksak in. Pilna sin na tate ka om khak uh leh zong Topa aw ka pilna sinnate uh ah Topa nangman thupha hong piak ngiat inla, Topa Pasian pilna cimnate nangmah kiangah om ahihnate tel a, nangmah hong zahtak siamin, nangmah hong it siamin, nangmah hong um semsem tanote hih theih ngiat nading Topa Pasian nangmah hehpihna amaute tungah nong ngahsak ngiat nading na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian ka hihna bangkim ciat uh ah, aw Topa Pasian ka vakna uh ah, ka inn ngakna uh ah, aw Topa Pasian ka hihna kim ciat uh ah Kha Siangtho Topa nangman kithuahpih ngiat inla, Topa aw ka suah ni ka suah khate uh Topa kum tampi cidam takin a dawn zo dingin na tate mimal khat kim ciat mah zong thupha nong piaksak ngiat nang na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian lungdam ung ei. Hih ciang hong tonpih, ka kum uh hih ciang hong tonpih Pasian in mailamah Topa nangman kithuahpih ngiat a, Topa nong piak thuphate tawh nangma min a thangsak, nangma ngam a zaisak tanote mimal khat kim ciat hong hisak ta in. Tukum ka suahkha uh ka dawn mah bangun, maikum ah kum sawnah cidam maitai takin suahkha suahnite a dawn kim ciat ding thupha hong piaksak ta in ci-in Nazareth khuami Jesu khat bek min suangin thupha pian thu kong ngen khawm uh sang Topa le ka Pasian aw. Amen. Minamna hun sak nuai manin ah. Khutbetna tawh muak zia ah ni. Pa Zo Mang le Nu Neu Neu te. Interview phot lo de lo. Neu Neu nang pan ve le. Lungdam ung ei, tuni-in ah hih bangin ah hun manpha, hun hoih ngah kha ka hih manin ah nuam ung. In ah tuni a masa in ah pawlpi mimal a neu pen pan a lian pen dongin ah lungdam kong nuam ung. Bang hang hiam cih leh thu nong ngetsak uh a, note i thungetnate Pasian in dawng in ah cidam ludam takin ah inn na ciah, cidam takin ah inn na ciah thei ung, nuam takin ah na suak thei ung cih tua lungdam ko nuam ing ei. In ah ka gen lungdam in ah ka gen luat ding bang a dia gen thei lo eh. In ah ka gen nop tam in ah gen thei lo. In ah hong maisak zo unla, lungdam mahmah ung. Ina, mailamah nau Pasian ina ka kepnate vua zong maw, a kep siam, a pantah siam ka hih theih nading thungen la hong phawk lai un cih tua hong ngen lai ing ei, lungdam ung ei. Lungdam hang ei. Tenate tuni-in ah Pa Zo Mang le Nu Neu Neu te sung pana piang Pasian thupha piak tang Kum Lian Sang Topa tungah apna nei ding hi hang. Paunak a lian 22 a neu 6-na. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Amen. Topa mi siangthote in i taklam khut lam in ah Lian Sang thupha pia in ah thu ngetsak ding hi hang. Topa Pasian, Pa Zo Mang le Nu Neu Neu te sung pana nong piak tapa mel hoih mahmah Tang Kum Lian Sang nangma mai-ah kong ap hi. Lungsim pumpi kha cidamin ni khat khit ni khat, hun khat khit hun khat khangto semsem in Topa Pasian, muan le suan na tapa suah dongin a man lamsangsak ta in. Ni khat ni ciangin ah Topa aw, Lian Sang min a kilawhna mun khempeuh ah nangmah piangsak Pa Pasian na minthanna hong suaksak den in ah, nu le pate in zong na kammal tawh kizui-in pattah siamna, lamlah siamna, thuhilh siamna, limpha hi zawh ngiat nadingah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Pawlpi in ah ka muan ka suan uh suah dongin Topa nangman lamsangsak ta in. Lian Sang min a kilawh simin pi le pu, nu le pa, a u le nau, lawm le gual le pawlpi mite, Zomite lungdamna hong suaksak ngiat in ah, nangma deihna bangin ah Topa nangman nong khantosak a, lam nong lah tawntung ding deih in ah, Honpa Jesu min suang thupha pia in kong ap hi, Pa Pasian aw. Amen. I tawisumpite apna nei ni. A siangtho a vanglian ka biak uh Pa Pasian, tuni-in ah biakinn siangtho zuan thei dingin a hunpha cidamnate nong piak manin lungdamnate kong ko masa uh hi. Pa Pasian, nangma tungah kong piaknop zah uh, ka kiphal zah uh sum le paite Topa kong pua uh hi. Hihte kong piakna uh ah nangma ading, na gam adingin a kizat sum le paite hong hisak ngiat ta in. A piakhia, phalna tak tawh a piakhia pawlpi mi mimal kim tungah na thuphate a ngahna hong hisak ngiat lai ta in. Pa Pasian aw, building ading zong sum kong puak uh hi. Nangmah nuamtakin kong phat theih nading uh kicing zaw le tangzai zaw takin ah nangma min phat nading, a ngaih zaw a nuam zaw in ah kong phat theih nading uh biakinn ka lam zawh nading uh kong piak sum le paite un ah Topa nangma ading hi ngiat ta hen. Tua biakinn ka neih zawh uh tak ciangin ah zong nangma na deihtak a sem zo lai dingin ah mimal kim thuphate hong pia lai ta in. Piakkhiatna khempeuh ah zong Topa nangman thupha hong omsak ngiat lai ta in. Tua bek tham lo in ah kamciam a pia mimal kim khat ciat in ah kamciamte a pia zo ding ngiatin Kha Siangtho in ah thupha hong pia inla, mapai dauvanna, sep zawh, zon zawh, vaih zawhnate zong hong pia lai ngiat ta in. I thu teng khempeuh suan dang muan dang nei lo Nazareth mi Jesu khat bek min siangtho suan kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Hello, ZCC pawlpi mite, tuni biakinn ah kikhawm khempeuh le online kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong muak masa ing. Tuni lungdam kohna le thusaksakna teng hong tangko nung. April kha suak khempeuh happy birth month. Mailam ah zong birthday tampi tak muak zo lai dingin ah Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. 11 Mission Fund le Building Fund te a vekpi in Zelle ah zccColumbus2008@gmail.com ah a vekpi in kikhakhawm thei ta hi. Memo ah 11 te 11, 1/10 or tithe, TITHE ci-in ngelh in, Mission Fund hi a leh Mission Fund kamcian, Building Fund hi a leh Building Fund kamcian ci-in ngelh hamtang ni. A nih veina numei makai meeting, a mun pen meeting room biakinn. Thukhensat teng hong sim ziau ning. Thukhensat genna ZCA khawmpi ah kidemna ding vai. Quartet tawh, Bible exchange tawh, exchange song tawh om ding a, quartet ah hong makai dingin ah Nu Vung Tawng, hong saksak ding, hong kidem dingin ah Nu Vung Tawng, Nu Lunpi, Nu Niang Ngaih, Nu Niang Note, amau teng limhuatna tawh kiseh hi. Bible exchange hong makaihsak dingin ah Siamah Vung Toih kiseh a, Nu Dim Theih, Nu Cin Tawi, Nu Ngen, Nu Kim, Nu Manpi, Nu Cin Deih, Nu Hau Nuam, Nu San Nuam, Nu Sian Niang, Nu Sawm Dim, Nu Ciang Note muanna tawh kiseh hi. Exchange song pen Nu Nuam Theu in hong makaihsak ding a, Nu Cial, Nu Sa San, Nu Mang Nu, Nu Lun Tawng, Nu Muang Nu, Nu Lun Khek, Nu Hau Nu Bi, Nu Daw Don, Nu Cing Tate muanna tawh kiseh hi. Thukhensat kua, Prayer and Worship Night numei min tawh kinei ding a, June kha, kha 6 kha, 22 ni, 2024 ni-in kinei ding hi. Hih ZCA khawmpi a exchange song ahi zong, Bible exchange ahi zong, quartet ahi zong, tua a sin khit uh tawh hong kituak ding ahih manin ah, amau tengin exchange song, Bible exchange, quartet hong nei ding uh hi. Hun uk dingin ah Nu Niang No, Hun Tom No, Siamah Cing Khek, exchange song a tuamin kiseh lai a, Lian Nun Nuam le a lawm teng, Duat Sianu le Siapa, amau teng muanna lianpi tawh kiseh hi. Thukhensat 10na, Nute Ni vai. Hun uk ding, Siamah Cing Khek, hun zang, Reverend Doctor Pau Pi, nute khempeuh thungetsak, Reverend Lang Do Kap, sawlu, Siamah Cing No, Siamah Hau Pi, Siamah Kim Neu, choice pen khangnote, youth khempeuh muanna lianpi tawh kiseh hi. Sum ap dingin ah Nu Ciang No, sum dong, Nu Hau Nu E, Nu Pi Dim, Nu Khawl Nuam, Nu Cing Ta. Biakinn hong puahsak dingin ah Lia Huai Sen le Lia Kim Kim kiseh a, a kisam a om bangbang hong lei ding un muanna lianpi tawh kiseh hi. Omsuan pak pen hong bawlsak ding, hong suansak dingin ah Siamah Dim Bawi, Lia Cing Pi E, Lia Huai Pi E, Lia Huai Pi B te muanna tawh kiseh hi. Numeite in nupi kum 60 tungsiahte letsong piak dingin hoih kisa hi. Thukhensat 11, lawmbawm don ni ding pen June kha ni 3 ni pan ni 8 ni kikal sung hong kikaikhawm ding hi. Thukhensat 12, WM Indoor Picnic kipai ding hi. Biakinn hi ding a, sianu le siapa in hong makaih ding hi. Nek le dawn pen numei makai teng in hong vaihawm ding uh hi. Thukhensat 13, biakinn kim pakhuan kipuah ding a, April kha ni 4 ni-in kipuah ding hi. Nu Manpi a puah dingin ah Nu Manpi, Nu Cial, Nu Ngen, Nu Kim, Nu Hau, Nu Ete in hong puah ding uh hi. Tu-in zong zani tengin zong amau pawlkhat in ah na puah khin ta in ah biakinn kim pen a sawt loin pak hoih mahmah teng pak khia ta ding hi. Meeting man nangin Upa Kap Sang thungetna tawh nai 8 PM hunin nuamtakin kiman hi. Lungdam tel lo a om a leh kei tungah ahi zongin ah hong dong kik thei uh teh ci lungdam. Tukal eite kiang hong zin Reverend Thang Mung zuzona tungah i lungdam mahmah hi. Topa in a gam le minam a dingin hong zatsak semsem ta hen. Tuni Pa Zo Mang le Nu Neu Neu te nupa in Pasian piak Tang Lian Sang lungdam kohna in kikhop man ciangin ah pawlpi buk mo le coffee hong pia uh hi manin ah nakpi takin ah kilungdam mahmah hi. I lungdampihna in ah neksak ziazia ding hi hang. March kha sung tawntung in ah Sunday School kah hun sungin ah naupangte paisuk paitona zunthate ahi zongin ah hallway sungah hong etsak ahi Nu Manpi le Nu Sasante tungah Church School Ministry min tawh hih teng panin ah lungdamna hong ko hi ung. 2024 Church School Ministry in ah a khatveina picnic tua hong tung ding Saturday ni tak ciangin ah kinei ding a, nu le pa in ah naupangte nai 10 le a lang, zingsang nai 10 le a langin ah biakinn ah nong khak nading un le nitak nai 4 tak ciangin ah nong dawn kik hamtang nading un ah hih teng panin ah hong kizasak hi ding hi. In ah tua ni tak ciangin ah nek dingin ah hot dog bun hong huansak dingin ah Tang Nau Sen le Tang Lianpi amaute nih muanna lianpi tawh kiseh hi ding hi. 2024 Church School Ministry in ah a khatveina picnic tua hong tung ding Saturday ni in ah kinei ding a, zingsang nai 10 le a langin ah nu le pa in ah naupangte biakinn ah nong khak nading uh le nitak nai 4 in ah nong dawn kik nading un ah a kizasak hi hang. Tua ni tak ciangin ah nek dingin ah hot dog bun bawl dingin ah kithukim in ah hong bawlsak dingin ah Tang Dal Sen le Tang Lianpi amaute nih muanna lianpi tawh kiseh hi. Tuni lungdam kohna le thusaksakna teng tua teng hi. Hunte bulletin bangin zomto ni. Bye bye. Good morning, good morning. Damtak hiam? Setset bek maw? Ele lungdam a ngei. Topa in ah kal khat sung tawntung cingkem in a khualzinte, nasemte, inn omte, sangkahte i omna ciatciat ah Topa in nuamtak zawhpih in ah tuni amah biakinn siangtho hong puak kim ciat em lungdam hang. Zing ciang ni awk ding a na i kiging nai a. 2017 kum in ah Salem khua teng nawk dan maw? Zing ciang pen Jonah i a pai nop lohna khua koi lai pak ang uai? Koi lai pak e? Nineveh khua teng pen nawk len di dan ahi ve maw? Tua hi in ah Columbus bel nawk kha lo ding dan hi maw? Yang sang khempeuh kikhak mawk ahi ciang a, teta kul lo ding maw, sang kikhak teta buang. In ah nasemte zong nai 3 panin ah, nai 3 le lang sung kikal bang break lai in ah vantung en to ngeingai leng lo dia. Ni awk ding hi mawk ahih manin ah. Tua pen Topa Jesu hong pai ma na meih le khan a nunung hi ding hi, kici ngeungau mawk veng uai, i kiging na hiam? I kigin zawh sawt na tawh. Hong pai ding pa bek i a sam lai hi tai. Amen. Nisim i nuntakna kiging kinkin ta ding hi hang. Genkholhnate na khat khit khat tangtung toto ahihna gen phapha nuam a ngei. Hai den ciangin ah mo le coffee ne lo peuhmah in maw? Ciah loh ding zong media-te genna tungtawnin ah gen beh nuam lai hang ei. Tutung ei kiangah zin mang, zin hong zin, hong zin, Kawlgam pan a hong zin Reverend Thang Mung maw? Sia Thang Mung maitang pulakna nei nuam hang in ah, Sia Mung na tutna pan hong ding zo pak diam? Mipi lam nga la la, nga la yo lom. Tuni Tuni Zo puansilh a kikhawm pai lian dek ka kithawi leh lawmpa in ah puan va mung silh mawk zaken ka puan laih kik e. Tua in ah den ciang ka lawmta a man kiaih khawm lai ding hi ung cih maw. Hi in ah, a thei nai lo i om khak leh a sudaw lasiam Sia T.S. Khai i naupa hi maw. Amah zong Sia Khai zom lian hi. Hi in ah, kei bel Sia Khai tawh ka siam dan uh a kibang maw. Ci dan khat. Ci leng lo dia lawm. Lungdam hang e, Topa'n thang thupha pia hen aw. Ei pawlpi in ah mission i kizoppih sia khat hi cih zong tua zong a phawk kha lo i om khak leh theisak nuam hang. Kitheisak nuam hang. Den ciangin aman a gen nop bangbang kimeihsetna hi zong maw. Ko bel ka kimuh cilna uh Zangkong ah bosi inn lam pawl maw. Sek khat le sikkhu khat tawh khen ngekngek in ah tua meikhau khawng, tui paih khawng ka nih uh a lam hi in ah, tua pan a kithei maw, hi kithei in ah. Topa in ah hi ama lenggah huan ah nasem khawm ding in ah hih bangin ah hong koihkhop manin zong a lungdam le angtang mahmah ung cih zaw tua zong theisak nuam ing. I lawmte zong meihset leng lo dia maw. Now I would like to introduce Laura, Ron and Ray and Sandy. Could you please stand up? We would like to give the big hands to welcome you all. Amau pen Christian Evangelism Fellowship ci-in ah hih America non-denomination maw, gaigana a om lo kipawlnate i bangci dia hih mission nasepna hi in ah tu laitak ei i Sunday school siamahte nipi khat haltate nan thu hong sin, hong hilhsak hi maw. Tuni pian ciangsen pawi bawl zia ding hi den ciang maw, i hun man tak ciang a, siamahte zong pen tun khat khit khat a ban tak a amau a sin teng uh nung in ah siamah Cingno in uh a tawmta hong gen dan mah siamahte in mailam ah khat khit khat hong hawm sawn toto ding hi cih zong tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah ei Ohio ah pen hih dan i ngah ding haksa mahmah maw. Tua ahih manin ah a makaipinu Laura hi in ah i lungdam mahmah hi cih tua zong gen phapha nuam hang. Tulsa pan a hong zin Pa Thangte hong kikhawm thei uh hiam? Pa Thang, khutbetna tawh muak zai a ni e. Pa Thang innkuanpihnu pen zia Upa Joseph Pau i sanggamnu maw. Hi in ah tua. Nong kikhop thei uh, nong zin thei uh lungdam mahmah hei. Tua lo lengla dang om kha hiam? Om lo maw? Ai le, nek khawm i pai ma in ah, neu ci khat, nung nipi a i maban neu ci khat maw? Pawlkhatte in ah kikhop tua ciang ngak zo lo zong hi thei maw? Ai kei leh a hang tomtom ta hi in ciang phone hong kiset kawikawi suak in ah, i welcome corps vai tawm ci khat gen nuam hang maw? Tua ahih manin ah, tu laitak gam nihna pen i Kawlgam hoih lohna hangin gam nihna pen a ni ni in ah mi a lom a lom a tung ziahziah cih tua ei zong i theih tek hi in ah, hih UN kan ngah nading zong bangci ciang hiam khat hong hi toto in ci in ah, mai May kha tak ciang zong ZCMF panin ah siate nih va zin kik ding maw, nidang a ko i ka zin dan mah bangin ah tua va zin kik dingin ahi theih bang a UN makaite tawh va kimu ding suak in ah lungdamhuai mahmah. Tua hi in ah hih UN card a ngah khinsate suak ve maw? A ngah khinsa hi dingin ciangin ah, RSC ci-in nidang a pen DHS a kici pen maw, tun RSC ci-in ah tua US gam pai ding nial a kinial table to table kingah lo hi phot maw? Hi in ah tua kikal a omte kisam thei cihna hi. Tua ahih man mi khat ciangin ah 2425 hi in ah, a tawm pen mi nga, mi nga ei hi suk ban kiform dingin ah, tua in ah va sam thei ding suak vem. Tua in a laite Facebook khawng, Messenger khawng i khahte mah dan men tua dan mah form fill up ding mi nga in a bank account khat hong ding in a tua sungah sumte khol phitphet ding in a amau i lai ten ding ci ni mah amau lam pan a a lai neih khempeuh ten ding in a, approve khit tak ciang a en tua i sum koihte zang ding suak vem hi in a IOM tungtawn in a hong pai lo ding suak a ciang vanleng sap ding a kipan hih sungah kha thum sung in a amau i inn sap ding nasep ding a kipan hih a zum pai ding teng bel ei tavuan suak vem hi lai a refugee agency ten a hong buaipih nawn lo ding suak maw? Tua in a welcome money zong ngah lo ding suak. Ahi zong in a, den a i cih mah bang tua kikal a pen kum tampi tak sawt thei mawk ai ciang maw? Hi in a tua dan a sap theihna om suak hi in a gentehna in a i nga a tawm pen kipawl ding in a tua in form fill up ding in a khat in a tendan on kul maw? In a certificate nei kul in a tua dan a makaipi suak vem palaipi a sem ding cih dan suak in tua zong pen a taktak in a khat le khat kihuh theihna zong om lel in cin a tua tak ciang in a gentehna nga sungah khat a ding sam di cin maw? Khat a ding sam di in a a tawm pen kha guk sawt ding ci maw? A tam pen bang a ci kithei lo amau zong 1 or 2 years ci lo in a couple years ci maw? Tua in a tua bel ken zong tel gen thei nawn lo maw? Tua hi in a gentehna kum nih kum thum bang sawt thei mai tak ci ni maw? Tua hi tua hong tun zawh kha thum khit tak ciang a, a dang ngate sung pan a a nihna maw thumna maw cih dan a sam ding cih dan in a, thakhat thu a nga in a mi a sap nop teng sap khat a kisam thei lo ding maw? A sum bang a kicing a i nei eu au phial zong maw? Tua ciang sum pen pawlkhat ten a cash khawng tawh kithun thei diam, ai ke mi a kithunsak thei diam cin a kingah lua mah tawh tua bel ei sum ahih manin a kumpite kiang sum i zah nei ung cih lah ding bek in a kumpite tungah a kikhak ding zong hi lo. Ei mi ngate i thukimna tawh bank account a kihong ding hi cih tua gen nuam ing. Tua manin approve masiah pen i sum pen a kisawk ding hi peuhmah lo in a, a zenzen approve kei zong i sum pen ei a mah hi. Kumpite tungah a kipia ding hi peuhmah lo hi cih tua gen nuam ing. Tua hi manin a pulpit tungah i phial zong in a, i hun lem om lo ahih manin a tua ngate sungah gentehna in a, ngate sungah khat aitang bang a sam lian in khat bek hi lel hen, a dang lite in a a sawm khol lo kiom lel a cia maw, a sawm khol lo mi li bang zawn lel in a maw, tua dan hi leng kingak zong pen bangtan ngak ding ci kithei lo maw, kai ciang maw. Tua dan in a khat le khat kihuh diamdiam in a, mi a tawm pen nga kisam ci men nga kiform in a tua bang in a gam nihna om u le naute kisam thei hi. Tua pen mi i ut peuhpeuh kisam thei, i lawmte zong kisam thei. A thu dan a i theih ngei lohte zong kisam thei hi mai maw. Tua ahih manin a, tua tak ciang pawlkhat ten UN card ngah nai kei ven ci in a, a lai sung en leng UN card ci tektek lo, UN registration ci maw. Tua hi in a, tua zong a registration mah zong bel hong suak veve sam na ve na maw. A hiang a zenzen in a, tua dan in a, sin nuam veve a cite, a ci i om leng sin to lel leng hong proof na mel kithei lo maw. Tua ahih manin a, tua dan a i hanciam toh ding gen nuam hi ing. Tua ciang Facebook tu hun pen media hun em, Facebook ah gentehna i muan i suan, Sia Sian Phu te khawng, ya, Sia Thomas Mung te khawng bangin bel, aman bel, amau bang bel, a laikhakna khawng en leng bel, hi bel, bang ci ei a ding in a benefit mah hamphatna om lo, om lua sa keng, i UN i a processing ama i pongmana a paidan ngahhuai zawsa ing a ci zong om leuleu maw. Om leuleu hi in a, kuaman gen thei le na, tua ciang a hih Welcome Corps tawh kisai website en leng zong, a sim tektek i muh dan i san dan kibang tawn lo hi ve. A hiang kei san dan bang a bel, a tua UN card ngah khit leng len thei kikal a kum 10 val bang a ngak om ai cia maw. Tua ciang a gentehna approve kei leng i sum a bei ding tuan lo ciangin a hanciam huai a ci pawl hi leuleu kei bang maw. Tua hi in a, kha guk a ci, kha guk in bel tung seisai khol kei bak in a hiang kum khat kum nih sungah hong tung hen a, gentehna i cih mah bangin a sum pen theihsa tek mah kuamah tek sum val kinei lo. Ahi zongin a hanciamsak huai hi. I le ngai i sanggamte, u le naute, khuapite, i lawm i gualte a ding hanciamsak huai. Gentehna amau Inn lamah inn mun lo gam khawng ahi zongin ah sawk theihna mun peuh na sawk, mi khat na sawk theih om phial zong, om phial le zong sawk mah in ei lam pan zong hih mah in ah tua danin hanciamsak huai hi ci gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i cih mah bangin ah i US ahi zong koikoi zong nainganzi pen kilumlet zel leh gentehna pongman kum khat kum nih a tung thei ding pen a kum 10 bang maw, nung kum 10 ka pai uh a bang pen kum 10, kum 15 bang Malaysia om khin in ah, kilamdang lo om maw kai ciam maw, tua dan om thei ve. Pawlkhatte la kum khat kum nih ang leng vat zong om leuleu in ah, gen thei lo ahih manin ah bang bai zongin ah, ei lam pan hih thei bang hanciamsak huai mahmah hi cih kei ka muh dan maw, tua hong hawmsawn nuam ing in ah, tel lo dot beh nop om leh ahi zongin a tua a laite form koi bang a phih ding a, koi bang danin a kikalsuan ding hi cih pen, huhna a kisam i om leh maw, kihuh thei ding hi. Tua ciangin ah, tua dan a i naute i tate hong hisak thei ding om leh lungdam huai bem ci, tua a website en peuh leng, a Manglai i tel nak leh a kihih thei hi cih tua zong hong telsak beh nuam lai ing ei. Tua ciangin ah tua dang ahi lo khat, hanthotna ci ni maw, khat le khat kithapiakna in ah Pasian in thupha hong pia in ah, i naute i tate i bang ci dia i kilawmtatna le biakpiakkhopna neih theih nading ci-in ah ni nga ni simin ah Youth Pathfinder tun bang kum lang phata in tua danin ah kipan in ah nuam kisa mahmah in ah, a thu in bel kum 13 le a tungsiah nungak tangvalte i ci hi in ah, ahi zongin ah 13 a pha nai lote, hong pai nuam om le kikham tuan lo maw. Tua ahih manin ah paisak un, Mangpau zong kizang, ei pau zong kizang. Tua danin nuam takin a kilawmtatna, teci panna ci ei zong a tuamtuam kinei thei hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin tua sungah nek ding dawn ding khawng zong, a pia nuam i om leh maw, kipia thei hi cih gen nuam ing. Tua ciang nung deuh mah in zong, sathau hong pia zong om, antang bang pia zong om maw. Tua ahih manin ah kilungdam mahmah hi. Mailamah, hih bang dan programte tha pia in, tua tak ciang i tate i naute mah zong paisak tangtang in ah, a zenzen mawtaw a lem kei le hong tangkhup kha in ah ho lecin paisak tangtang le uh cin cih tua kihawmsawn nuam hang. Tua ciangin ah, Pasian in thupha hong pia in ah i tate i naute na hong sem in ah, tunai bang pen sawm a khat piang kibehlap hi. Lungdam huai ka sa mahmah hi. A youth group ah zong ken zong tha pia in laikhak zel in ah, sawm a khat pen Pasian a hi, sawm a khat pia un ci-in ah, kei bang, i zccColumbus2008@gmail.com bang khak in ah, tun bang hong kipia in ah, hong pia nai lo zong om. Siang en mahmah ni. Tua ahih manin ah i tate i naute zong hanthawn ding hi hang cih tua zong, hanthawn lai ding hi hang cih tua zong i kigen beh nuam lai hang. Bek tham lo in ah khangno thupha bawm khawng zong, khangnote lo siam uh pen mailamah sum tha mah zong kisam hi. Tua ahih manin ah, khangno thupha bawm, gentehna i tate mailam a ding ngek lai hi hangin ah, khaici i tuh nop leh khangno makaite kiangin ah 20, 30 bek ahi zongin ah amau kha thum khat vei hong vak uh ahih manin tua zong tha i piak ding kihanthawn nuam phapha hang. Tua ciangin ah nupite a zong, nupite a zong i biakinn sungah zat ding kisam khempeuh tu den mah ciang i zat ding i nek khawm a kipan maw, hih a pakte khawng zong, zani a pak van khawng deihtak a i puahna zong, hih pakte bang zong suan khat pen nidang a 40, 50 tawh kingan, tun a za kim bang man ta maw, van man khang lo mahmah i cia. Tua ahih manin ah, nupite i lawmbawm zong tha i piak delzel ding, tua zong kihanthawn nuam hang. Tua ahih manin ah mailamah, Pasian thupha hong pia toto ding a, biakinn zong a hoih zaw, a lian zaw, a kicing zaw, nopci zaw i neih toto nadingin ah i thungetna Topan hong dawng dekdek ta in ah, a sawt lo in ah zong a hoih pen mah zong Topan hong pia ding hi ci lamen hang. Bang hang hiam cih leh, i deih mahmahte zong la i payment tawh kituat zel e maw, huan-ngui mah tawh kituat zel in ah, bang ci dia, kian ngam nai lo zong om khinkhian ahi ve. Tua hi mah ei i zawh ding khat mah zong, ei hih zo leng kilawm ei cih lian ciang a, tangko in ah nunga bang pen Amau a deih thum bang om tak ciang it kik mawk in a zuak nawn lo dan ahi ve. Wa, pasalte in ngem zuak nawn lo, mi na sapsak mawk e. Tua di sa leng a deih mel lo hong kineih phot le hoih di dan ci khat maw. Bang boi zong in a thu ngen hang a zong i theih zah na hanciam hang a Pasian ei a ding lemsa nai lo ei tam cihna tua khat ki, bang ci di tua tawh tha la khawm nuam hang. Tua ahih manin a i upna kamciamte zong hanciam toto in a Topan hong zawh topipih ding hi ci. Tua teng tomcing tha kipia in a kihanthawn nuam hang. Tua ahih manin a a tawpna ka gen nop ah nu le pate nasep nei a huan ngui i neih nak leh sawm a khat manman pia tangtang ni. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho na sum omna na lungsim om ding a ci mah bangin hih i pawlpi pen Pasian a hi in, ei teng khempeuh a hi. Tua ahih manin sawm a khat i piakna mun ah ki-inntek zo pan hi, inntek lungsim nuam kisa zo pan hi maw. Tua ahih manin ah sawm a khat manman i piak kei leh pen lengna kitang den in ah, mi in hong thei kei phial zong ei kisuakta lo thei hi. Tua ahih manin ah hanciam to ding hang a, mailam ah i ngimna, i tupna, i lunggulh tam mahmah hi. Topan thupha hong pia leh pen ei leitang bang mun tampi tak, inn tampi tak i neih hangin ah ngimna tampi tak kinei hi. Tua ahih manin ah bawlung tual hoih mahmah zong na hi hang. Tun sport ministry te na bawlung tual dawp kawikawi in ah Columbus a kumpite i neih tualpi khat zong awng lo hi mawk ahi ve. Tua ahih manin bawlung tual zong deih mahmah hang. Tua tak ciangin ah nupi papi tampi takte in ah mucu bang ciang kihong ding hiam ci-in ah hong kidongdong in ah tua khawng zong kipan nuam mahmah ta. Tua ahih manin i inn i pi mahmah zong, i biakinn mahmah zong i deih bang tak khat nei phot lehang tua damdam a kingel toto thei ding. Tua tak ciangin mailam ah nasem zo nawn lo, gentehna tun zong thum le li bang om hang a, pitek putekte mah zong sun in ah hih bang a tawlnga in ah holim in ah om theih nading mah zong lunggulh toto hi hang. Tu laitakin ah Facebook ah i tangko zel mah bangin ah food stamp zum i ci zong, Medicaid zum i ci zong, Job and Family Service pen pungman kihong kik tawh kibang in ah, ci ciangin ah kihong napi in nidang tawh kibang thei nawn lo mawk ahi ve. Em ci leh amau bang ci dia, ol nawn lo maw, nidang a dan ah ol nawn lo in ah, a hiang a pualam ah community zum khawng ah case worker te khawng tawh va kimu ziau lehang, senpi nung a beisa ni thum ni in ah thum kipaipih in a vekpi in ah Medicaid food stamp ngah hi. Tun mai nilai ni tak ciang zong thum mah kipaipih ding in ah food stamp Medicaid kingah toto ding lunggulh hi hang. Tua dante khawng zong ei Zomi community min tawh a zumno khat nei na hi leng, tua leh ei pau mah tawh i tate i naute nih le thum bang nasep zo ngah lawh ding. Ei mahmah mah zong food stamp ngah ding a kilawmten ngah ding, Medicaid ngah ding a kilawmten ngah ding. Mailam ah preschool hih mucu khawng a kah thei dingte, tun dia Pa Zo Mang le Neu Neu te bang tu a kum 4 tak ciang a mucu tai kaukau ding tai ciang a. Tua dan mah, a pualam pan khan lo, sunglam pan a hoih khop mah Topan khangsak maw. Tua ahih manin ah tuate a ding pen i kigin kul hi mawk ahi maw. Tua dante pawl zong mailam ah ei community min tawh zum a kihong thei lua hi, kihong thei lua. Tua a mun a mual ding kisam hi mawk maw, kisam hi mawk. Tua ahih manin ah tuate a dingin ah ngimna tampi tak nei hi hang. Mailam ah ZCC Columbus pawlpi in ah Mulah tan sang ciang mah hong ve ni in ah, mailam ah Topan hong lamto semsem a thet tan sang i hong to lel mawk kei maw taw. America pen we have the full right to do whatever we want. Maw taw, i ut khempeuh a kisem thei lua hi mawk hi. Tua ciang i tu i taten zong sangsia khawng sem dingin ah, ei nu le pate tamtak i vai hong dawn ahi maw. Tua nidang a tu laitak a tu ciangciang a i maimialna maw taw, i maimialnate i taten i nauten hong dawn to ding ci maw. Tun Nepal te pen ko sianu tawh 2006 a Columbus tung in, Nepal te 2008 a hong tung hi pan ahi ve. Tun amau zum teng nei mang ta, nei mang ta hi maw. Tua ahih manin ah inn mahmah zong kisam, mailam ah ei zong mi hong tun beh dingin ah tuate pawlkhat kikhat nei toto ding lunggulh mahmah hang ci. Tuni in ah thusuak ci diam maw, thalak khopna, thapiakna, hanthawnna tuna teng a nei khawm in, tuni vekpi in ding to ni in ah Topa ankuang nekkhawm, nekkhopna nei ni in ah, hehpihna tawh hai a ngah nai lo i om khak leh a mai-ah va la un a, tawmvei ngak lai ding hing. Kim ta maw? Kim le thu ngen ni. Nungta kong biak Topa, ka Topa Jesu vaikhakna om mah bangin Khazih nungzui ZCC Columbus pawlpi in ah khomun le lenggah tuite zangkhawm ding hi ung. Lungsim, pumpi, kha cidamna, nosuahna le nangma nung kong zuihna uh ah ka cihtak zawh semsemna hong suaksak ngiat ta in. Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa aw. Amen. Na na khak mai vua le maw? Topa Jesu, eite tang dingin ah gimna hong thuakin, satnimna hong thuakin, singlamteh tungah phaltakin ah a nuntakna hong kipiakhia in ah, tua i Topa Jesu i phawkna in ah khomunte a kibangin nekhawm ni. Eden huan a kipanin ah i Pa tawh gal le sa suakin, hih kawmkal panin ah Tapa Jesu sisan hangin ah mawhna thaman sihna, hell khuk tung ding kim lai, nang le kei Pa tawh innkuan khat suak kik thei-in, mawh neipi midik tangin, hoih lopi, ngaihbang lopi mah mi siangtho i tan theihna in ah i Topa Jesu sisan hang bek hi. Tua Jesu sisan i phawkna in ah lenggah tuite kibangin dawnkhawm ni. Topa thungetna aw kihual, lungsim kihual tak neikhawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah zong kicingsak ta in. Nisimin ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in, gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nei tawntung ta in. Amen. Lungdam hi, tua kik ni. Kei le Mission Fund-te a apna nei ni maw? Topa lungdam ung ei, tuni in ah na mi siangtho hih zah bang na biakbuk siangtho sungah nong kaikhop manin a thakin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Tu-in ah Topa, kha khatin khatvei ta ka kaikhop uh ahi Topa, Mission Fund-te Nangma khut sungah hong ap ung Topa, a piakhia khut le bante a thakin thupha hong piaksak in. Aw Topa, bek tham loin Topa, hihte ka piak zawh nang un ah sepna bawlnate ah zong matut gualzawh daupai lawhcinna hong musak ngiat ta in. Innsung bangkua sungah Topa cidam ludamna hong piaksak ngiat ta in, mimal kim khat ciat. Aw Topa, bek tham loin ah Topa, a diakin tu laitakin ah ko pawlpi tawh ka kizoppih uh ahi Topa mission. Aw Topa, 12te, Topa nangman a thakin thupha hong piaksak in. Na tate muk le kamte gamtat luhek ziate hong zatsak inla, khamangthang tampi a man tate hong hisak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, tu-in ah kong khiat ding uh Topa, aw Topa nangmah adingin ah Topa na gam zai nangin ah ka khenkhiat uh Topa mission fund sungah Topa, aw ka kiphal zah ciat uh ka piak uh Topa sum le paite nangman a thakin thupha hong piaksak inla, Satan gam kisatzanna le Topa nangma minthanna, aw Topa na gam zai semsemna hong suaksak ngiat in ci-in, nangma khutkuang muanhuai sungah Topa hih sum tawmnote nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tomcik. Na vakpa lian hiam? Amen. Topa hoihna pulak khawm ni maw? Ziahziah bek a noptuak hi. Praise the Lord. April kha pen bang kha ding deih na hiam? Amen. I deih bangbang pulak khawm ding. Amen. Cidam a deihten April kha pen ka cidam kha. April kha pen ka daupai kha. Ka suahtak kha. Ka lungnop kha ci-in ah i suahtakna zahzah awng khawm dei kha ni thum. April kha pen ka cidam kha, ka suahtak kha, ka daupai kha, ka leiba lawmzawh kha hi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hih lam pai vo, hih lamah. Hih lam pai vo. Hih lamah. He, tua lam neh kei vo, nawngkai thei in maw? Praise the Lord, good boy. Topa hoihna pulak khawm lai ni. Amen. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi innkuan sungah. Sangkahte sangkahna, inn omte inn omna, naukemte naukemna. Awng ziahziah lai ni kha ni thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khut beng kipsak ziahziah. Topa hoih hi kei innkuan sungah kha ni thum. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Khut beng kipsak ziahziah. Topa hoih hi ZCC Kulaba pawlpi sungah kha ni thum. Topa hoih hi ZCC Kulaba pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulaba pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulaba pawlpi sungah. Khut beng. Topa hoih hi sangkahte sangkahna, inn omte inn omna, naukemte naukemna. I bangkim ah kha ni thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Halleluiah. Topa min phat in diang khawm ziahziah ni maw? Amen. Khut beng khawm ziahziah ni. Wei! Halleluiah. Hey, hey. Tuni in ah i lunggaih khop dingin singlamteh tungah nang le kei hong honpa Halleluiah. Jesus. Hallelujah. Tua singlamteh hangin i biakpiaknate hong nuam thei hi. Tua singlamteh tungah kikhaipa hang innkuante a nuam thei hi. Topa tawh minute khat i kholh zong mundangah tampi om sang nuam thei. Tuni-in Topa maipha son khawm ei. Hong kisam ung ei Jesu. Na vangliatna tawh nong tuam ding kitangsam lai ung ei Topa aw. Ka nopsak pen mun, ka ut pen na mun, na khe phungah nong holimphina, tehpih ding om kei, mundangah om kei, nong piak lungnopna, a kicing nong itna. Mundangah ni tu Hehpih thei ding hi kei Topa. Hehpih thei ding hi kei Topa. Nang nong ompinate hehpih thei ding hi kei. Nang hong kitangsam ung Topa. Oh, nang na hong sem in Topa aw. Nang kong muak uh hi, nang kong liansak uh hi, nang kong pahtawi uh hi. We will worship you. We will praise you. Hallelujah. Mun dang ah, mun dang ah, a ditu ka om sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Mun dang ah ditu ka om sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw. Mun dang ah ditu ka om sang Topa, nang tawh biakpiakna nuam zaw. Ditu ka om sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw. Mun dang ah, mun dang ah, sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Nang tawh zing tho khawm in, sun kal nang tawh kikhawm khawm in, zan ciang nang lim in, na aw khum ken zaza nuam ing. Topa nang tawh kinai semsem, na ka tel zawk semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong bia. Nang tawh om a nuam pen. Mun dang ah, damtakin. Mun dang ah ditu ka om sangin. Thank you, Jesus. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Mun dang ah ditu ka om sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Kitottotna sang biakpiakna mah nuam zaw. Kinialnialna sang biakpiakna mah nuam zaw. Amen. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Topa nang tawh zing tho khawm in, sun kal nang tawh kikhawm khawm in, zan ciang nang tawh holim in, na aw khum ken zaza nuam ing. Nang tawh kinai semsem, lungkimna ka tel zaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong bia. Nang tawh om a nuam pen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nang bang om lo hi. Nang bangin suk ka om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang mu keng, nang bang om lo hi. Nong hehpihna, nong hehpihna bultui bangin luang, na liamma hang ka dam zaw. Haksatna pan a tawntung nong honkhia. Nang bang om lo hi. Topa lungdam ung. Hong lawng khinteh na hehpihna hong phat ung. Na kammal tawh hong lawng thak lai ta in. Minthanna pahtawina khempeuh Topa nangmah tawh kong pia uh hi. Hun neih lai khempeuh na khut sungah Jesu min tawh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, na tu kik vo leh. Khai le a masa in ah hih banga hun pha hong pia i Topa tungah lungdam ko masa hang. A nihna ah hun hong gelsak siapa ahi zongin ah, upate ahi zongin, pawlpi mi khempeuh ahi zongin ah, tuni ni thupi ni, nekkhawm ni bang maw taw, ko zinten hun ka ngah khak ding uh zong a haksa mahmah kawmkal ah Topa min tawh nong muak manun, hun nong vaihawmsak manun ah lungdam mahmah hi cih na vekpi tungah tua zong lungdam hong ko nuam ing. A thumna, tutung America kong zin theih nadinga hong vaihawmsak maw ka lawmte khat om in ah, Sia Nung Mang hi in ah, amah bel mel theih hau ci mai ni in ah, a lawmte tawh hong vaihawmsak in ah, Saint Louis ah conference khat sim thei dinga, tua kawm in ah hih tengah zong hong ban nuam mahmah in ah, Topa min tawh nong panpihnate uh, nong thungetsaknate uh lungdam ko beek ding in ah, hih tengah ut mahmah ka hih manin ah thu ka nget tak ciangin ah America visa zong hong lemin, siapa in ahi zongin ah, upate in ahi zongin, pawlpi bup in ahi zong maw taw, hun hong pia, mun hong piak uh tak ciangin ah hong bang thei, hun hong zang thei hi zaw ing cih tua teng a masa in ah lungdamna teng hong gen masa nuam ing in ah, i vekpi in Topa'n thupha hong pia ta hen. In Pasian kammal ah pai pah ni in ah, tuni i kikupkhop dinga kong teel Pasian kammal pen Hebru a lian 11, a neu 6 hong sim masa ning. Hebru a lian 11, a neu 6. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Khat hong sim lai ning ei, a nuai lamah 11na maw. Sarah a ta neih theih ding hun bei khin napi-in amah tungah thuciampa zuau lo ding hi ci-in Abraham in upna a neihna hang mahin Sarah gai-in ta a nei ahi hi. Lai Siangtho simna Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Masa in ah praise and worship i bawl takteh nopsa lua in ah, kei bang Topa'n hong lawng mahmah in ah ka khitui bang luang ziahziah ahi ve. In ah kei zong khangnote mah bangin ah diang kei nuam phial in ah, ahi zong khat veivei kum 50 val khit ka lawpte diang kha leng ka husam thei e. Sawt diang zo lo ka hih ciang maw, ka lungsim bel diang lawp mahmah. In ah i khangnote, i worship makaite, i music tumte Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Praise and worship mah om kei le kei bang pen nop a sa thei pha lo pawl hi in ah, khangno a kipan a tua mah tawh zong kikhangto in ah, tawlpi khat Yangon ah Full Gospel ah kei zong worship makai in ah kum bangzah hiam khat sem ngei ka hih manin ah, hih worship pen ka nuntakna thupi ka sak mahmah. Worship sung mah Topa'n hong lawng kei leh hun khempeuh a keu suak tawh kibang e. Tua tutung pen Topa'n hong lawng in ah, kei mahmah no suak in ah, tun ciah leng zong kei a dingin ah manpha ta hi. Halleluiah. Pasian hong lawng khin nuamsa khin lel maw. Tua in ah, ahi zong, no zong a kum tampi tak mah thu nong ngetpihpih buang uh, nong panpihpih buang uh, teci panna them beek hong nei kei leng lah hong hi thei lo ahih ciangin ah, sermon cih tangtang sangin maw, sermon ding bel hiah kei a dingin ah ka lawm ahi, ka sia lah ahi, i siapa bang bel a muang mahmah zaw ahi in ah, sermon cih tangtang sang teci panna khawng ci leng zong maw taw, teci panna hon khat tawh, note mai-ah Pasian kammal tawh tha la khawm ding hi hang cih, tua hong gen nuam ing. I Lai Siangtho simna ah upna lo tawh kuamah in ah Pasian lungdamsak zo lo ci ahi ve. Pasian hong deih taktak pen i up ding bek a deihna hi. In ah i sumte tungah zong maw taw, America dollar tungah zong Pasian i muang hi cih lai kisuang hi ven maw. Tua i tak ciangah i muan ding pen i dollar hi masa lo, i khasum hi lo, i pasal zong hi masa lo. I muan taktak ding pen Pasian le a kammal ahihna khatvei phawk thak kik dih hi hang. Ka nuntakna sungah Pasian ka muan theih nadingin ah Topan haksatna zong hong sinsak a, tua haksatna sungah Topan kong ompih hi, nang bek hong nusia lo hing ci hong telsak nuam lua ahih manin ah, khat veivei Topan bel sem thei mah ahi zong hong sep pakpak loh ciang lungkiat ding hi lo a, tua haksatna sungah Topan hilhnop thusim tampi nei ahih manin ah, Pasian mah haksa taleng, nuamsa taleng, a muang thei tawntung dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Kihaksa lua ahih manin ah, dena i siapa hong gen mah bangin ah ka khangno lai un ah, lamsap ding zong kinei lo in ah, tua siapate inn leina a wisi hi liang ken bang hi pak ai ta. Bahu si zaw ven maw. A wisi bel lauhuai lo liang in maw. Bahu si bang ko a na lam kei hi in ah. Lam cih ciang a engineer zong hi lo ve maw, tua hun lai in pen. Okay, papawl khawng hi lel in ah, kei bang pen bawlung khawng ka siam lo hang hi, kutama khawng seihuan sa pian kai ciang okay lot khawng nop ka sak pawl lai ve. Lawmten hong lawn ziahziah, man ziahziah in ah, siam pian nung e maw. Ena i siam loh ciang bel themkhat bel kiliam kha thei ven cin maw tua bel. Tua khawng a sem hi in ah, tua banga haksatna sungah Topan hong ompihnate, haksa lua ka hih cianga cih nading thei lo. Tua leh kei pen khamah, ko pen EFC pana khang hi in ah, ko ka phungpi uh pen Mizote hi pian maw. Ina amau zong piangthak, khamangthang zong vei mah, ahi hang hih praise and worship cih khawng pen tamzat khol lo leh Kha Siangtho nasepna cihte pawl pen kitamtel khol lo ci mai ni. Ahi zong a pianthakna lam le a mission vei lam uh bel zong ei sang bang maw a thupi zaw hi in ah, a hoihna zong tampi tak amau tung pan sin kha ing. Ahi zong hih lawpna lam, praise and worship le Kha Siangtho nasepna lam tel khol lo ka hih cianga, ko khua banga pen sermon ding bang pen hiah, inntang sikah kiseh hi in ah. Khat veivei teh lawmte ut lo lua kisa, tua ni khawng a sial zong hon a pai thei mawk in maw. Tua bang peuh tawh kipan ta i cianga hih Pasian muanna cihte pawl bangci dia, kithanem pian maw. Gupna ciang bel kitel maw, kei bang ka neu tonga piangthak in a, tan thum ka kah piangthak khin kai ve. Hiah Siamah Cing San tawh tovuan kuai khat, siamah khat om in ah, Sia Khup Pi sanggamte hi kha ngel in teh maw, North Carolina. Tan thum hi panin ah, Jesu sisan thu limtak hong gen ahih ciang, tel pah lian, khamuang pah lian e. Ka neu pan kipan piangthak pah ka hih cianga zong, ka sanggamten zong, bangci dia, hong dem zo lo pah i ci mai diam maw, Pasian thu lamah, a pilna lam bel ken kuamah dem zo keng in ah. Lawpna lamah, thungetna lamah, piangthak pah i hih cianga ei zong, biakinn mah pan kikhang in ah, tua tungtawnin zong, thupha ka ngahna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah, a neu a kipan hiah biakinn ah hong pai tangtangte mah, tuate mah pen Pasian in thupha pia ding hi ci zong gen nuam ing. I tate zong Sunday school khawng i paipih tangtang ding maw, khangno khun khawng paipih tangtang ding, tua pen thupi sa peuhmah ing. Tua hi in ah khangno khol lo, upna lamsang thei khol lo ka hih cianga, Zangkong ka tun tak ciang hiah Full Gospel ah Sia Mung Tawngte kiang ka kikhop leh, siapan bang gen hiam cih leh, amah a neu a kipan tanghah hi in ah, sa zong ne zo ngei lo ci e. Voksa bang duh cihtaka duh in ah, ka vengten voksa huan ciang a gimnam bek ka naih phei zel in ka nam zel ci ahi ve. Ahi hang tua kawmkal ah Pasian mah ka cihna thu ka nget toto leh, Pasian in hong ompih toto hi ciang, a vangliatna hong musak to, Lai Siangtho sangkah sponsor om lo, a nupa thu ngen toto in ah, Pasian in lawhcinna a piak totona pen kal sim limtaka hong gen takteh, lettui ah a sinte maw, tua hong gen takteh tha ngah lo peuhmah in ah tua tengah va kikhawm kai ve. Ka kikhop leh dena khangnote dan mah khut khawng kilam in khitui khawng luang in ah, min Pasian phat ziahziah ka kikhop tung bang pen hihte, a bang ci ai de aw, a hai phial ai de aw ci pian in lau pianpian. Lau kawmkawm sam ah ka paipai leh kei zong Topan hong lawng in ah nuamsa to semsem maw. Tua pana a nunung ciang kei zong worship makai khawng sem to cih bang dan in ah tua dan ah a khang to hi in ah. Ni khat ni ciangah haksa mahmah ka hih ciangah biakinn ah antan thungen dia ka pai leh, ko khua pen Pinpih khua hi in ah, Kawl pan bel gamla khol kei maw. Ahi zong ko khua khawngah hih mi puaih cih khawng om ngei lo ahih ciang kei zong tel khol lo in ah, lawp lo liang in ah, siapa thugen pen tha ngah lo so velvel ka hih ciangah, lawp takah mi puaih en mel lo ka kan leh, mawtaw pilkel khat hong ngawng kawi ziau in ah, hong zui hong ci ziau hi ve. Ken zong full ah ko kiangah ci mai ni in ah, mawtaw pilkel khawng zong pawlpi mi om cih za ka hih ciang a, hong thei ngei in ah niangtui hong taih ding san lawp taka va zui e. Tua leh niangtui sai hong tunpih lo in ah, a cho sungah hong koih dihdih e maw. Bang hang maw ka cih leh lamkan khialte, nidang pen siman chiat om loin tuni pen kingah lo. Thong sungah na om phot kul ding ci, a cho sungah. Na kitat nading sum na neih mateng hiah om suak ding ci in ah. Tua hun lai-ah pen phone zong om lo e maw Kawlgamah. 2010 khit khawng ciang phone kizang pan hi in ah, kei bang pen kum 40 ka val khit ciang phone a cih a mukha pan ka hi ve. Tua naupangte bang bel a hampha i ci ding hiam maw taw. Ko phone khawng la kinei lo, a kua a zasak ding cih la om lo. Ahi zong biakinn pana siapa thugen ka lungsim sawh phawk velval ka hih ciang, upna lo tawh Pasian lung kidamsak zo lo a, ahi hang upna tawh Pasian tungah thu na nget leh Pasian in za hi cih khat ka lungsim sungah mangngilh thei lo ka hih ciang, Topa hong hon ding om kei ei, nangman nong hot kei leh a cimawh hi ta ing ei, a kamsiam cih dan zong thunget zong a thei lua hi lo maw. Keimah nget thei bang ngen ziau ka hi ve. Tua leh minute 20 khawng a cin ciang a, palikte khat hong pai in ah, mi khat i leisa hong tawi lillet in ah, hih pa in nang pen na liau sum ding hong tawisak hi, nang pusuak thei ta teh hong ci ziau ve. Lamdang sa lua in ah, thong sung pan pusuak, tua pa va zong, amah pen ei Tapidaw zong hi lo, khamtung mi zong hi lo in, Muslim mihau khat na hi e. Tua leh zong lungdam lua liang ka hih ciang a, kamsiam zong mangngilh in ah, lungdam ei ka cih ding khawng mangngilh in ah, nong theih ngei lopi a bang huh dihdih na hi a va ci kha dihdih a maw. Amah zong heh lo e maw, ei khamtungte dan hong tel hi in ci in ah. Hi mah hi, tua a cho sungah a lut mi nga khawng kong mu in ah, na lawmte pen ka lungsim sungah bangmah om kei ci e ve. Na lut khit minute 20 khit khawng ciang na puansilh tawh na sam tawh kong ciamteh ci. Kei a pen bang hang ka sam a tom ah koih ka hiam cih leh sau le a tunglam ah kah toto ve. Ahih ciang a ka innkuanpihnu bang in ah, i naute in na sam hong sut loh mah Pasian hehpihna taktak hi a ci. Pasian min a phatphat hi in ah. Ken bel tua ci lo, kei bel a mi bek in Pasian a phat hi lo, ka sam nangawn a phat hi ci ka hi ve. Na sam tawh na puan tawh kong ciamteh in ah. Hih naupangpa pen, tua lai kinaupang lai hi ci a maw. Hih naupangpa pen ken huh kei leng piang lo ding hi ci ka lungsim sungah hong kilo velval ci e ve. Ken thu ngen ka hih ciang a, thu ka nget tak ciang Pasian lungtang na khoih to lian. Mihing lam pan hih theih nading bangmah om lo. Mihing lam pan lampi a bei ciang Pasian pen nasep hong kipan na hi mawk ahi ve. Tua pan ka tel thu in bang hiam cih leh i biak Pasian pen a piang thei lo na khat, a pian theih loh laitak mah a a piangsak Pasian hi cih tua pan Topa'n hong telsak lian ahi ve. Tua manin a tuni in ah lungkia lo ding hi hang. I haksatna bang om hiam? I natna bang om hiam? Sum le pai haksatna maw, innkuan sung vai tuamtuam haksatna maw, tua a piang thei lo khat a piangsak thei pa Immanuel Pasian in ah hong it mahmah in hong huh nuam mahmah hi ve. Ahi hang tua pen upna tawh i lak kul hi. Upna tawh thu i ngette Pasian vangliatna hong luang thei pan mawk ahi ve. Tua pan a ka tel khat, ka tel thu khat pen ka lungkiat nawn lohna pen, aw, bangbang hi ta leh upna tawh i Pa kiangah thu ngen leng Topa'n sem thei hi lo maw cih. Nuntak tawntungna bel kitel khin maw, ahi hang a leitung mahmah zong Topa'n hong nusia lopi, hong ompih na hi mawk ve cih Topa'n hong telsak ahi ve. Tua teng tawh Pasian muan kisin to in ah, an khong tang, thu khong ngen in ah, tua leh tom gen to leng a sawtna ciangah Pasian hong sap lam tel ka hih ciang Lai Siangtho sang tung maw. Lai Siangtho sang ka kah khit leuleu te khatvei Full Gospel ah worship makai ding kiseh in ah, tua ni pen ka bus sap ding om lo leuleu in ah, Topa bangci ding cih thu mah ngen. Lamsap ding om lo ahih ciang ihmu hithiat ding maw, ahih kei leh upna tawh paikhia ding cih khensat ding hi ta. Tua leh thu ka nget ciangah Kha Siangtho in ah ka sung lam pan hansanna hong pia in ah, upna tawh pai in, hong nuso ahih ciangah kei zong, Topa nangmah muanna tawh pai ding hing, mawtaw sipiapa mit pen kei a ding hong tawsak phot in ci phot ahi ve. Upna tawh kuankhia maw. Tua leh upna tawh kahto. Tua hi in ah midang teng bus sap ngenngen napi in ah ko hun lai pen daina hun lai khawng ahi ve. Ka u TS Khai in bel tua ka gen leh aman bel tha ngah khol lo in ah, No a tawta teng hi uh teh ko, college ka kah lai kuaman bus stop pe ngei kei ung ci ve. A laizang khawng ding khiukheu ding in ah. Hong nget leh mawtaw sapian nih om ai cia, mi no si a le tawng den, nau a le tawng den, bena kha pe yam le cia hap ngiap ding ci maw. Ei, Sia Khai te pawl, U Kam Khen te pawl, zat dan lah ko zang thei lo kaih ciang. Pasian bek mah i muan kul in ah. Thungetna tawh ka pai leh a lamdang mahmah, hong ngen het lo takpi e maw, maizum lo a biakinn tung thei kai ve. Tua upna tawh kalsuanna cih pen omsa tungah kinga hi lo. Lai Siangtho sangah ka sin Greek khawng pel kei bang tun zong bangmah a thei nawn hi lo. A yang tua upna tawh kalsuan ka hih manin ah, tatana piuh ka kipat ding ciang zong, AG ten zong sawl kei, Tuiphum zong sawl kei, Topan hong sawl ahih manin ah upna tawh a na kipan ngam kai ve. Topan sem thei cih tel khin ih ciang maw. Hi na, tua upna muanna pen Topan hong deih mahmah lel ai ve. I up ngam leh amah lungdam semsem hi lel hi. Biakinn ah praise and worship makai nuamsa mahmah. Ai zong kikhop man kuan ciang lauhna khat hong lut kik e. Ka ngaihsutna saw Satan hong hopih ta. Na pai lam pen na thungetna Pasian hong dawng zong hi thei, taihsai mu zong hi thei. Tua ahih manin ah taihsai mu i cih pen nih vei a pian ding hi thei lo hi cih khat ka ngaihsutna hong lutlut mawk ai ve. Topa ka pai lam maizum lo a tung thei ci leng ciah lam bang cih ding cih lungkham huai leuleu in ah. Ei zong tangval no hi sam i ciah lam sap neih lo khawng mi zak ding a thu kingen nuam tuan lo ve. Bangmah i neih lo hang kiphasak veve i ci ding hiam maw? Lungsim thunget nei teta Topa ka pai lam hong maizumsak lo. Ka ciah lam ding nangma vangliatna mu nuam ing ci ta kai ve. Tua leh ka thungetna zong man nai lo, ka liang ko hong kibeng kheuhkheuh ta. Kei zong bel thupha hong pai ta hi cih tel ta hi maw? Tua leh Full Gospel te nupi makai khat in ah, zani in ah nupite in ah 100 piak ding a laibawm tawh ka koih siseu nang hong pai lo na hi cia. Tuni nong pai dik lian ei ci-in ah 100 hong pia lian ta leuleu. Ka lungdam lua, ka nuntakna sungah love gift ka ngah masak hi-in ah ka khitui luang zaw ai ve. Tu laitak lian bel Kawlgam nong ciah uh leh lam kianga tawdawngsate hong 100 khawng i piak leh bel tai khawng kithuak thei ve. Bangmah kilei thei kei hong cihsan ziau in ah. Ko hun lai bel kizang thei lai cia maw, lungdam lua, ka khitui luang, lungdam ko ziahziah. Sang in ah ka ciah ning pek nga bek bei e. Ken 100 tak ngah kai cia Topa hoihsa lua kai ve. Pasian pen i sapna teng hong sik Jehovah Jireh Pasian hi. Ahi zong khat veivei upna tawh i kalsuan ngam kul ai ve. I luplup leh lamsap om lo ci sang in a lum leng tua teci panna pen a nei lo ding hi zen kai ve. Tu-in ah sang in tung ta, kei a ding bel lem maw, ka kianga a lum ka lawmte khat, Tahan pana Lawm Khup ka cih khat. Amah zong lamsap la nei lo, satpia leina ding la nei lo. Napi in a thu na ngen loin na ihmu mu mawk ai ve. Topa, hih ka Lawm Khup a thadah man hi-in ah, amah zong sum kisam hi ci-a thu ngetsak in ah, a tunglam pen hong zahpih pian, hong nuihsan pian in ah, a denteh Kawlte pau le leti letmawng tan a thu ngetsak ka cia, amah zong tha ngah in ah amen hong ci e maw. Tua leh ni thum khit ciang ka lamet loh khat in 3000 hong khak in ah, Lawm Thang Mung aw, nangma thungetsakna hang hi-in ah, kuaman nang pen sia nong khan nai ken, ken pastor ka sia ding hong ci ning in ah, U Thang Mung kong cihna pan Sia Thang Mung kong ci ta ding in ah, ka sehsuah kong pia ding ci leuleu in ah, 3000 pan a 300 hong khen a cia, tua pan 100 ngah, 400 ngah leuleu in ah, ka sangsap ding 300 bek hi-in ah, seh 10 sawh seh khat ka khen khit ciang ka sangsap bang pia zo cih bang dan a Topa in ah upna hong kisinsak ai ve. Tua ciang khat veivei upna i cih pen a haihuai tawh a kibat hun tam mahmah e maw. Dena Hebru 11 a neu 11 i sim takteh, Abraham te nupa pen teek ta in ah, ta neih theih nading a lampi om nawn lo. Ahi zong aman a zi kum bangzah pha cih en lo. A zi pen nau neih theih nading tawh kisai bangmah om nawn lo cihte en lo in ah, a kamciampa Pasian kammal tung bek kingah ahih manin ah, Abraham in pen Pasian lungtang tuak hi ci ai ve. Tua ahih manin tu dong in ah Abraham i suan le khakte thupha a ngahna pen a pu un Pasian na um pah mawk ahih ciang a maw taw, Pasian kammal tawh kinga, pi teek hi ta, pi teek i cih pen nau neih ding cih pen ahi thei nawn gelh lo ahi ve. Tua takah Pasian in ah Abraham i upna pen thupha na pia in ah, pi teek khat pen nau paisak kik mawk ahi ve. Mawk paisak lo, pi teek khat pen nungak suaksak kik e. Na um uh hia? Ken koi pan um ka hiam cih leh, kumpi khat in hoihsa lua in a zan khat laksak ci ahi ve. A taktak a kum 90 bang, kum 80 bang a pha khin, tua pitek khikhiai pen kumpipa ngel loh nang zong deih kei ni teh. Maw taw, tangvalte bang. Tua pitek a kuan deih peuhmah ding. Ai a, nau a neih ding ciang Pasian a mi mahmah no suaksak kik hi mawk ahi ve. Lamdang mahmah Pasian nasep pen maw. Tua ciangin kum 50 khawng pha panin a kiteksak lo ding ei pawl zong maw. Pasian a ding a khangno hing, pawlpi tawh kikop in a kum tampi na sem zo lai ding cih tha i lak theih ding thupi ahi ve. No suahna i cih khawng Pasian kammal a om lele. Kei bang zong kum 50 val khin, ka sam zong tawmtawm kang khin maw. A eng kiteksak se lo ve, khangnote mah tawh bawlung khawng sui khawm in a, a tuate khawng man ong no suaksak lele maw, ong cidamsak. Tua manin a Pasian i sep theih zia pen amau i pu Abraham ten letui a na sin to ngekngek in a, a thu a i theih bek tawh Pasian hoihna kimu thei lo. Haksatna i tuak leng tua haksatna sung mah Pasian ong sinsak nop om ahih manin a, lungkia lo a Pasian kammal ah i din ding maw, tua pen nakpi takin a thupi mahmah hi cih. Upna tawh kisai i khasum um lo ding, i khasum tawh kinga lo ding. Na pasal bek na muan leh zong, na pasal zong cina thei. Na sem zo kei leh na bil ding buai thei. Maw taw, mihing hi takte teek thei. Tua ciang America ten bang hang thupha ngah, amau ei bangmah hi lel lai ve. Kong pai ciang a, kei thumvei kong paina hi na, en zel e. America ten thupha ngah cih, mittang khawng 10 bang nei thuah deuh hi a ci leng leh, ei a mah, ya mah nih mah na hi lel e. Bil zong nih mah hi lel, bangmah kilamdang lo. A kilamdang pen Pasian tungah na kinga uh maw. Pasian kammal, Late 31, a neu 6 bulphuh a gam uh na phut ahi ve. England gam pana kihawlkhia teng Mayflower tembaw tawh hong pai in a, hih America leitang a kahtoh ding ciang a, Luzai ten temta tawh na dawn tuah ci mawk ahi ve, lau lua, kap kei uh. Tua leh tua tak a pastor khat na om ahih ciang a, lau kei un. Late 31 na neu 6, eiten Pasian i muang hi cih pen bulphuh in a, tua Lai Siangtho sim thu ngen a kahto leh huaten bangmah cih lo. Tua pana America leitang a tuntoh takteh hih thungetna tawh na ap ngiat ahih ciang a, a sumtung mahmah zong Pasian i muang hi cih Manglai tawh a kia sinsen hi na. Tua ahih manin a Pasian a na up manin a tu laitak leitung ah amau pen a gi naingan bek hi lo, a luan naingan bang Pasian na hisak hi. Tua ahih manin a innkuan tek ah, i mimal ah, i pawlpi ah i muan pen ding Topa mah hi den ta hen. Halleluiah. I pahtawi ding zong Pasian mah hi den ta hen. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding ci, amah i pahtawitawi nak leh i pawlpi, i innkuan, i mimal Topa na hong damsak ding, kha lam hong damsak ding, i pumpi dam ding, i lungsim dam ding, hong nuamsasak ding. Cidam kei leng Pasian na i sep nop hang hi thei lo ven maw. Tua ahih manin a cidamna i cih khawng pen amah ci le sa mitna hi lo hi ve. Pasian thupha i cihcih khawng pen khat veivei en sang khel in a, bangci dia, ko bang ka neu lai uh Pasian nasem ahih leh pen zawng pian ding in a, thungkuah khat tawh vak kheukheu ding in a, pawlpi miten buhtang hai khat hai nih a piak leh bek an ne ding cih dan kimu kha e. Pasian i nasem i hih manin a hau pah ding zawng pah ding cih om tuan lo. Pasian nasem lote hong hau pah ding zawng pah ding cih om tuan lo in a, a kammal ah i kingak leh tua tungtawn a Topan thupha hong pia na hi zaw hi ve. Pasian in maitang zui lo maw, miatna laih lo in a, a kammal zui zaw hi ve. Tua ahih ciang a tua Pasian kammal tungah i kingak theih ding pen thupi mahmah hi. Tua kei bang pen ka thungetna Topan hong dawng toto na lamdang zong tampi tak mu. Ahi zong 2001 tak ciang a Tawng Korea MA Michelle Loi kah ding a ka seuh leh ni thum ta antang maw, thum vei tak antang in a. Tua leh tua tak a pen antang a thu ngen kei napi in a, Pasian in Tawng Korea hong puak lo in, tawng bel tawng mah hi sam in Tawngdawkung hong puak dihdih e. Tawngdawkung ah vok khawng tam, sial bel om liang ken lawi khawng bawng khawng kikhawina hi in a. A bang hang didang ka thungetna Topan hong dawng napi in tu tung ciang a ngah lo ka hiam cih khat. Tua tak pan a Pasian zia i tel nading, Pasian in sem thei lo hi lo in a, damdam a i picin toh leuleu teh thungetna tawh ama deihna a zong ding a hong deih hi ve. Mate a lian 7 a neu 7 ah ngen un, a ngenten ngah ding. Tua pen kha lam ah i naupan laitak ahi ve. Zong un hong ci to leuleu, thungetna tawh i zon takteh khat veivei pen ei deih bang hong hi pak lo thei. Tua pen Pasian in a sem thei lo na hi peuhmah lo. Korea-te muang kenla, kei hong muang zaw in hong ci ai ve. Korea-te sum bek tawh khamangthang kiman ding hi lo a, nang i kei tungah nong upna tawh khamangthangte in kei hong mu zo ding hi cih buandim lakah tawngdakuk a Topan hilh nop hong nei ahih cianga, tua takah Topan hong puak a na hi zaw cih pen damtel kai ve. Tua na thungetna tawh Pasian lungtang i zon ding hun zong hong om thei ding a, tua bang dinmun i tuak takteh lungkiat lo ding thupi mahmah ding hi. Topan a hoihzaw lampi khat, Topan ka kha lamah dinmun sang khat, promotion khat hong pia nuam hi inteh cih tel zaw a Pasian i phatna bang pen i kha semsem ding thupi zaw hi ve. Tua tawngdakuk a kipan inah tua tun i mission vai hong gen ta ning ei. Tawngdakung mission ka kipat theih napi pen tua pan hi. Inah kuaman hong sawl lo, full ten la hong sawl lo, AG ten, Tuiphum ten hong sawl cih bang hi lo. Thu ngen suaksuak inah khuanawl khatah mizawngte lakah Pasian thu gen limlim ding, khamangthang khat ka mat le kei tawh nih pha lel ding cih tua pen limtakah ka sung pan telna nei kaih cia tua tawh na kipan kai ve. Haksatna om lo bel hi lo, Topa na haksatna sungah hong ompih maw. In khatvei bang pen ka buh ding hong bei mawk inah lawmte nih tawh hi inah, sathau la om nawn lo, buh la bei, sum la om lo. Inah tutung pen antan thunget cih bang kong sen kipia thei kei inah, antang cih ciang nek ding om pipi a tangin ei a pen i nek ding bei aite an ngawl thunget ni thum hih photphot ni ci. Ni thum sung thu ngen photphot maw. Tua le ni thum khit cianga ka veng uhah a Suchiante innkuan khat om inah fellowship pai thei zel inah, tua tengah home cell bawl thei zel maw. Ka pai uh le nidang ka pai uh ciang la phet toh khong hong pia thei, niangtui khong pia thei napi in tua ni kekkek bangmang pia lo ta sawnsawn. Gilkialpi mah ciah kik inah tua le ka inn mai uhah Kawlte amau muanhuai le laih cianga ka vengte kiang uhah, siate aw, na vak kal uh mi khat hong pai inah sum hong nusiat hi. Zing cianga kipan no kiangah tentan bawl nuam inah, mi na kaihkhopsak hen. Ei kipan tua cia pawlpi mi nei nai lo inah thu um lote kaikhawm ding inah, Lai Siangtho khong a deih om le hawm ding, an zong vak ding cih khat hi tuak ahi ve. Kei zong dikta bel ei ci inah upna tawh buh khawng alu khawng tampi lei pah e maw. Ton tentan zong bawl inah mi 12 khawng tua lai hong ki-ap in nei ing. Inah mi thak vive. Tua lakah nih khawng hong kipsuak sawksam in maw, tua zaw kimet mahmah ci ni inah. In tua hong paite pen Siamah Mary kici khat Falamte khat inah 2002 kim khawng ahih cianga phung om lo, Facebook om lo, cia tu dong kimu nawn lo, a koi a om cih zong kikan thei nawn lo. A vantung mite khawng hi phial hiam cih ci nuam phial maw, gamdangte thum khawng paipih inah kimu kha nawn peuhmah lo inah. Tua tengah tentan ah zong Topan thupha hong pia inah, tentan mat khit ciang ka nek val teng uh kal nih bang ne khop lai e maw. In ka nek ding neih het loh laitak uh ah zong Topan tua bang dan inah na lamdang hong sem inah Topan thupha hong pia toto. Tuate Evangeli ka pai leuleu cianga setbing zong lei zo lo kaih ciang ka veng uh ah tua a Suchiante inah setbing lui khat na nei e, tua kawm zel inah Topa a kua inah lut ding ka hiam, lam hong lak in cia thu mah ngen. Ta ing te ta ing sen Kawlpau inah inn khat khit inn khat va lut inah, Topa nangmah lamlahna kisam ing. Sum le pai ka kitangsap ciang sum le pai thupha nong piak mah bangin hih khamangthang mat ding zong kei dang nal mawkmawk tawh hih milim biate kikhel het lo ding ahih ciang nangmah ompihna kisam ing cia thu mah ngen, tua tawh pusuak zel maw. Tua le inn khat ka lut leh inntekte limtaka ka genpih leh hong lunggulh phamel lo inah a lehlam hong la va, nga vava thapai e. Topa bangci ding ka hiam cia lungsim thunget ka neih leh a vengte nupa kop khat hong hawh lian lui lam. A min zong, a pasal min zong Tetmu kici inah. Tuate nupa ka genpih leh lamet lo hong lunggulh peuhmah e. Gensuak gensuak in nai khat bang sawt inah tua ni lian mah Jesu pen Topa le Gumpa hong sang thei lian ahi ve. A nupa a kei tawh thum hi pah maw. Inah tuate khawng panta panta inah tun koi a sem hiam cih leh Dr. Pai Sui a pawlpi phot khat Myodaung ah Khonshitlan sungah pawlpi neu khat om inah amah la om nawn lo i cianga a makai ding om lo in tua Tetmu ka cih kei tungtawn a kikhel pen in tunah pastor sem ta maw, Pasian na na sem ta inah Ku Tetmu bang ci leng pen hong za phal nawn lo, Sia Tetmu i cih leh a za pan bek ta hi ve tun bek. Inah tua bang dan a na kipan hi inah a tangzai semsem nading inah no teng inah thu nong ngetpih tangtang uh a, nong piakhia tangtang uh a, tua man inah Ei khamtung mipa kilkel lo, minam dang vive 140 val Topan hong pia ta hi. Keima khut bekbek tawh ka tuiphum zong 80 bang hi ta maw. In pawlkhat pen milim bia pan hong kikhel lian. I sanggam Kayiante ci leng pen Pu Kayiante zong amau natsa pan hi. Sakaw Kayiante bel ahih leh a piangthak lo bek hi inah. Tapidaw, normal tapidaw ci mai ni maw. Ahi zong tuate hong pianthak ciang tuate mah zong la kizang thei pen. Tua milim bia pan a kikhelte pen kum tampi pattah kul mawk ahi ve. Khat bang naupang no ka inn ah kompih ngiat hi, hong nungak ciang a na sem inah. Kalsim a zong kikhawm nuam nawn pha lo cih khawng om zanzan inah. Milim bia pan kikhelte zong ei deih bang bel hi thei pak khol lo ci mai nin maw. Ahi zong nung tuma kum 2 kum 3 lai hiam, Muslim a khauh mahmah khat nupi khat zong kikhel inah. Hong lawp mahmah bilbel ahih ciangah Laitaya ah biakinn kong pai ding gamla in ka veng ka paam, keiman Pasian thu na gen ning ci inah. Tua takah mi 10 bang 15 bang na kaikhawm den inah amah mission dan a tun kipan thaksak maw. Ei, inn deino khat sapsak inah tun kipan thaksak in khat veivei amah bek muang lo kai ciau a siamahte khat va paisak zel, va huhsak zel cih bang dan inah Topan thupha hong pia. Tu laitak bel tua Laitaya, tua ciang Irrawaddy dai le Yangkung nesat lianah, Yangkung dai nesat a phiauh miu ah zong siamah khat deih bangin bel lawhcing nai kei in maw, amau zong kipan tung hi inah. Tua ciang Zakhai gamah Ciauhdaw ah maw siamah Kal Lung kici khat, tua takah zong kipan thaksak ung inah, nunglam teng bang gal ta inah tun bel na ciah kik thei ta inah. Tua ahih manin ah Topa min tawh i gam khanlawh nadinga thu nong ngetpihna uh, nong piakkhiatna uh i Topa inah mi a bangin ahi zuahzuah ahi kei zong inah, damdam inah khat khit khat Topa inah a gah hong musak ahih manin ah, no teng tungah lungdam ko kawm in le i Pasian tungah zong lungdam ka ko hi. Thu hong ngetsak suak lai leu cin, khanlawh lam manawh hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim mi 1000 ka nget hi inah, 140 ngah ta, tawm bek sam lai maw. Tua hi inah, tua ka pawlpi mi teng amau le amau a gen thei dia ka train hi inah, ko sep dan pen Nipi ni sermon bang pen tua dan a mansak lo. Tua cell group bawl kawikawi inah, tua cell group tengah Nipi ni bangteng ciamteh, bangteng nuntakpih thei ding, evangeli i gen le zong na veng na pau uh bangci genpih thei ding, bangci mi thakte kaikhawm thei ding, workshop bawl kik zel e maw. Tua dan a ka hih uhte tampi tak kilawhcing tua mai ve cell group pan maw. Tua inah pawlkhat in a veng a pam ah amau le amau na gen in a kikhel thak khat le nih zong hong om to ta. Pasian hehpihna tawh tua manin i nasepna pen, ko bang tha ngah mahmah ung, no teng i thungetsakna le panpihna tungtawn inah, Kawlgam haksa, haksa mah hong huh kei leu cin zong kihaksa takpi ding maw. Ahi zong haksat mana kihuh cih ziau sang inah, lei hoih ahih mana khaici i tuh ding zong thupi a sa kai ve. Pasian in mission sem ding a khangtawn a a zat nop khat tawh na sem khawm kha cih zong, tuate pawl dan a zong i piakkhiat ciang a maw taw. Haksat mana kihuh cih bel kihaksa tek hi inah, bangmah sem lo khat huh leng pen lumuzi suak leuleu e tua pen maw. Tua manin ah i nasepna khat ah zong i thunget zia ding maw taw, i piakkhiat zia ding tawm khat i ngaihsut theih ding zong tua kihanthawn nuam hi hang. In, hih upna tawh kisai inah kei bang kha mangthang khat ka ngah nading zong kei tha tawh hi thei lo ciang upna mah Pasian mah, na khempeuh Pasian mah hi lel. I upna Pasian tawh i koih theih nading zong Pasian hehpihna mah ahi ve. Tua hehpihna, gupkhiatna i ngahna zong Pasian hehpihna e. America ngel lo, Zangkung Manli ah ei sang a pil zaw, a hau zaw tampi tak om hi ven maw. Tuate up theih loh a nungta Pasian i up khak zenzen pen mi hampha hi pah hi ve. Khutbetna tawh Pasian phat phot ni ei. Mi hampha teng kikaikhawm hi hang ei. Tua manin ei khamtung mualkawm nguamkawm a tengte leltak inah Pasian i up theih nading a Pasian inah lei pian ma pek a ong na teel na hi mawk ahi ve. Manli Zangkung ah mihau tam lua, a haksa zong a tam mah bang a mihau tam lua, mipil zong tam mah. Ahi hang tuate kantan a ei khamtung mite bang inah a nungta Pasian um kha zenzen inah tua i upna in Pasian lungtang na lawng ahih ciang a, tu inah i thupha san mailam ding hi ta hi ve. Halleluiah. Tua mah kei bang Pasian ka up khak mahmah zong Topa hehpihna hi lo hiam ci a Topa tawh lungdam ka kohkohna khat hi. I lasak zel mah bangin maw, To Jesu nei kei a ding bang teng sangin a manpha cih khat om hen maw. To Jesu nei ka hauhna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim mah leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. A dang teng ka sak nop hang a ngah nawn lo, tua bek a ngah kai ve. I siapa ka lawmpa uh in bel lasa thei dia um pha lo in ah, Sia Khai bel siam mah hi ven hong ci-in kei zong tua teng siapa mai ah a sa pak hi ngei. A zong kiphatna lo a kisiam het lo. Bang hang hiam cih leh la aw man lo Kawlte tawh sa khawmkhawm i ciah e a zong man lo semsem e maw. Pawlkhat ten Sia T.S. Khai nau na i ciang nang zong siam ding ci a nang sasak ka siam kei le kei mawh lo. No saksak in ah kei tavuan om lo ci pahpah kai. I aw zong man nawn lo banah a worship lam khawng zong khangnote pan tahtah i ciah in hih nawn khol lo i ciam maw taw. Tua i lasak tu laitak a a kiphuak maw taw i Sia Thang Tawng te pawl, Sia Kim Pau te pawl phuak khawng zong hoih sa mahmah ing e. Ahi zong ei ko hun in lap pha lo ka cia sa nuam leng i lei khawng kipet tha gawp in ah sa thei mel khol lo maw. Tua ko hun lai-ah ahi diaidiai dena kong pat nang bang om lo hi cihte pawl khawng bek lap ka hih ciang uh a. Ina la thak zong hoih maw. Tua ina la thak tua zong Pasian phat ding, a luite zong la khat veivei Pasian in sathau a nilh hi ina a tul thei lo dan khat in ka lungsim sung ngaihsun ing maw, hoih ka sak tam peuhmah. Ina bang tawh kizom a tua teng gen kha ka hiam thei keng ina i upna pen Pasian tungah i koih ding maw. Ko bang pawlpi mite lamsap nei lo tam lua i cianga cucawte lakhawk na kisem hi ina lamsap ngel lo i Covid a kipan lawmten Kawlgam a Covid bana kusit ci lai ven maw. Covid tawh kusit tawh kithuai ciang nasep zong om nawn pha lo ina biakinn kim khawng a te pen an nek ding nei lo tam cih taka tam. Ahi hang Kawlte mihaute na bang sem hiam cih leh mawtaw a lian taktak tawh hong pai ina buhtang hi nawn lo an minsa hong hawm den ahi ve. Tua buh minsa kuang khat a ngah nading pen mi kiphul zihziah hi mai. Ei tapidawte zong i hauh mahmah ding kisamsa kai ve. Ei en va pia khia leng ei vun khih lei khawng va gen leng a thi yau mahmah ding hi ina a hawmkhia pen thu um lote mah Buddha bata khawng mah na hi ahi ve. Ei pen hau zo cicin hau zo nai tak lo hiam kuaman hong hawmkhia mahmah lo ina. In tua Christmas kha bel ka lawm Sia Nung Mang in a sum hong sin ing na hawm in cin pi khat tek ka hawm uh leh mi 100 lian maw. Limtaka ei vun kilih gen thei. Tua pi khat a ngah nading pen biakinn dim phial a hong pai ahi ve, lawp citaka lawp hi ta. Piangthak pah zaizai ta kei leh itna bang va lak ina Pasian thu va gen den lel leng. Tua pen i nuntak sung i gen zawh zahzah khaici tuh zawh zahzah tuh ding hi lele. Tua Tachileik kala ei mite khat bang GTP pana a paisak hi ina. Aman kei khang ina khat zong ka ngah kei leng phamawh kei, ka tate khanga ngah teitei ding cin na ki-ap in. Ahi hang antanga thu na ngenngen ahi ciah khuazang bup a piangthak mawk ahi ve. Tua kimah Buddha bata phungzi minthang mahmah khat om ina a vanglian mahmah khat. Tua in na sem thei lo ci mawk ahi ve. Hih nai-ah kei sang a vanglian zaw khat om hi a ci ci. Tua ei mite khat a tapa pa zong Sia Mungpi kici ina Wah Thai ah Pasian na sem ta ina. Aman antanga thu ngenngen ahi ciah phungzi pa na sem thei lo ci, a vangliatna lak thei lo ci mawk ahi ve. Ei a lian zaw hi mawk ahi cianga, halleluiah. Tua zah taka a lian Pasian nei napi hang ina khat veivei kithanem thei maw, ko bang zong cucawte lakhon nasem bangmah kinei lo. Khangnote ina pawlpi mite biakinn pai nading i dawn nading mawtaw khat mi 30 a kita khat ngen ni cin kum khat bang thu ngen ta. Ko zong ngetpih. Tua le khangnote kiang thunget bek ci kei unla na sum uh tawmtawm na khol un cina. Khol mah uh ngei cin bangzah ngah ta ka ci 20,000 ci ve. 20,000 pen dollar pek 6 khawng bek hi dingin tua tawh lah kilei thei lo. Tua le lamet loh nung deuh a gal kido ma deuh. Laukai ah sanggamte khat Thangnuai pan Sia Mung No ka cih khat uh Laukai ah Pasian na sem ina. Amah a siapipa pen Kawlte hi ina. Buaina khat tawh a khawl pak dan hi in maw. Ka siapipa hong ciah ta ding ina. Hong ciah le ei mite sam nuam kei ina. Hong ciah mai na Sia Mung khat veng paito pak in ci ina. Hong sampa zong Sia Mung mah, kei zong Sia Mung. Amau pawlpi zong Emmanuel hi in, kei a zong Emmanuel ahih cianga. Amah zong hong lunggulh bilbel hong sam in ka va paito leh. A siapipa tung kik le pen ei a pa pen peuh a na hemkhia nuam pian hon khat na om maw. A siapipa la Pasian mizat khat, a zi bang pen siavuan minthang mahmah khat hi ina. Amah buaina no khat a kikhawlsak bak bek in upate bangin amah bek mah hi in. Ei a pa zong la haksatna tampi tak thuakpih a, a na panpih toto hi napi in pawlpi pen a na kitulkalh pian. Ei lah a pilna nei pawl hi lo, mi lemtuah ding, mi thusit dingte pawl lah hi khol lo inah, Topa bangci ding hih a buai kawmkal ah mi bel 200 bangmah na phai ve. Ki-ap thu ngen toto inah nili nitak tung ka paitoh nading nangawn zong ka lamsap ding om pak lo inah, siamahte khawng zong keimah i a neu a kipan ka muitho vive cia, crusade bawl ding kisam ve inah lamsap ding om pak kei ve ka cih leh, pawlpi pan teng khat zang pak oh ci bilbel inah tua teng tawh tungto thei maw. Tua leh nitak sim hun zang toto, zingsang sim, tua mihau khat bang inah a lo tama teng tawh praise and worship bawl den inah, morning devotion a bawl nadingah teng 200 man bang music a tuamah a set zongah na nei ahi ve. Tua khawng hun hong zangsak. Khanlawhna bia lai leh om pah zaizai mel lo lailai inah, tua leh ki-ap toto, Nipi ni hun ka zat leh Topan hong ompih bilbel inah, tua a siapipa zi bang maw Kawlte mah hi inah, hong hopih nuam pha lo. Kei pen ei mi hi limlim kai cia amau a ngaihsutna tuam khat hong ngaihsun maw. Ahi zong ki-apna ka sap leh a tua teng mah hong ki-ap masa hi. Khitui naptui tawh a tathipa hong ki-ap. Mihau mahmah khat na om e, lo tama 100 bang a nei. Siavuannu hong ki-ap, a pawlpi mite hong ki-ap ngeingai inah, amau i kitelkhelh nop bilbial pen Topan hong phisiansak ziau ahi ve. Tua leh a pawlpi upa dang khat mah, i sanggam beh, i behte, Kachinte khat na om in, ha siavuan na hi inah, Sia Mung aw, tuni Topan hong lawng lua mahmah inah, an va ne khawm ni hong ci ve, an sai a va pai. Tua leh an nek laitak a bang gen hiam cih leh, Sia Thang Mung, manual na hawl thei hiam hong ci e. Mawtaw hawl ding om inah, a huh dingah hong ngen ding a ken um pah. Hawl thei mai ngei sia, ka mawtaw hawl cil manual ahi ve, auto pen tunai ka hawl pan hi ka cih leh, mi 30 a kita ding mawtaw khat nei ing inah, na pawlpi ah na zat ding hong pia ing ei ci mawk ahi ve. Pasian in sem nuam peuh leh ei leizawh leh ei leizawh tawh kisai lo. Pasian lungtang tuak a thu i nget ding a kisap lam Topan hong phawksak ahi ve. Ko lei ni uh ci leng teng 350 pan 400 bang man. Tua Lasu khawng license nei lo nangawn za val ta e tun maw. Nidang man tawm mah hi ven, tua Covid khit a khangto ziahziah. In, amah kurai hong tuaksuk inah, a lai tawh a mawtaw tawh biakinn ah hong ap inah, ka cihnopna ah minute 2 sung khawng ah Pasian in pen hong pia thei ziau na hi mawk ahi ve. Lamdang mahmah. Tua ciang na bil ding na lungkhamkhamte pawl Topa semsak lecin hong baih ding hi. Halleluiah. Na inn bil, na mawtaw bil, ahih kei leh na innkuan sungah deih banga a nuam lo khawng zong om thei maw. Kei bang zong Pasian nasem ka hi hang, ka zi pen Tedim Bethel pawlpi, pawlpi lian pan hi inah, aman zong Zangkung ah Pasian nasem cih pen gamdang khawng sang kah ngei, sponsor khawng tawh kipan zong sakha hiam, amah zong na lawp inah, Sia Thang Mung pen thunget hat mahmah cih khawng na za lai lai cianga, amah upmawh bang mel lo inah, a dik mahmah ding hong ngaihsut pen dik hong sa pha lo ahi ve. Kikamtapna khawng om thei zel maw. Inah, ahi zongah kipuah pha toto. Nupa khawng i kikamtam hang a kam tungnung zaw peuh i tate inah, i pa kam tungnung zaw ei cia nih khut hong bet lah hi lo. Pawlpi mite in lah sianu le siapa kam kinial inah, siapa in zaw ei niangtui tai nei cih om tuan lah hi lo inah, khat veivei teh a bang hi kei mawk hiam, kam peuh kinial vanvan cih pen Topan hong phawksak e. Phawksak ahih cianga kei zong kipuah pha. Tun bel nidanga gilo hong sak bang hi lo inah, na kiphawk kha hiam thei kei ung. Na zi na tan dik hong sa mahmah ung. Innkuan nuamsa ngiat ung inah, nupa kiteng a sawt nai lo kum 4 kum 5 khawng a pha pan a kitawngtawng khawng dom leh teci na pang dih in cong vai kha khai na maw. Nupa kitawngtawng ten za ta hen. Bil nei ten za ta hen. Ei kam kinial hang inah a kam tungnung zaw peuh Pasian hong pahtawi hi lo a, i taten zong pahtawi kei, pawlpi mite hong pahtawi kei, kuaman niangtui hong taih kei. Pasian mai-ah i zawh ding, i zi mai-ah lellel ding, tate mai-ah lellel ding, kha sawh zo ding. Tua tawh nang khanga hamsiatna pen nang a zo na hi ta ahi ve. Nang khanga na zawh kei leh na tate khanga tua sang a suk zong paipai ding. Nang khangin zo lecin hong deihsak ing. Kei kong gente pen theology tam pah lo ding. Tena kong gen mah Lai Siangtho sangah ka Greek sin nangawn tam sin lo inah, malkhat zong thei lo. Kei muhna miksi kitawng vive a mu hi lel maw. Inah, ai kei ka theih khat pen bang hiam cih leh, sponsor nei lo a sang kah inah Topan hong zawhpih thei. Sponsor tawh kipan lo inah Topan thupha hong piak nopte a no teng khawng mah hong kicheihsiatsak lele maw. Ka lungdam mahmah hi ve, no pen. Vantung i tunte pen a Sia Mung Pau le hih tengah tentan pe ngei khat ka ngaih, Sia Mung Pau le a khut beng lam bek a pa lo dinah a letsong sang ding pawl nai ta ve bua. Halleluiah. Tua ahih manin a piakhia lo pawlpite bang pen piakhia mel lo ding, hong om ding, hong teek ding, hong si ziau ding, piakhia man lo a vangam pai ding hi zawzen. No pen piakhia na ci a piakhia na hi lel ve ua maw taw, a sem kha hi lel na hi ve ua, a hampha na hi ve ua. Tua na Topa na damdama hong kiphawksak innkuan sung khawng, innkuan sung mah nuam leh nupa thu kinial leng maw i tate maitai lo ve. Tate a ding thupha kikhak. Tua cianga tua khawng zong limtakah i ngaihsut ding. Kitelkhelh nading bel hong pai lo ding e. Satan in ah amah gu ding that ding hong pai hi ven. Nupa nuamsa vangam malep banga Pasian na phatkhawm ding hong haza khat om ahi ve. Tua Satan pen nial ding maw? Satan nial ding, Pasian bel ding. Satan in launa tawh hong pai. Amah i ngaihsutna pana hong lausak, ahih kei leh hong hehsak, hong thangpaisak. Tua na zi lel tak kam na zawh vava hang bangmah kimanna om lo ve. Ena en pen bang ci dia a letsong sang ding bang kek a maw taw. Ena nial vava ina. Tua pen Satan ngian maw taw. Satan ngianpi kha sawh kum tampi kei bang beisak kha kai ve. Ahi zong Topa na hong sinsak a, ka pawlpi mite kampi bek tawh hi lo, ka nuntakna tawh ka lah theihna dia Topan hong sinsak hi na. Sum kisa tuan keng maw? Tuate khawng i sin ding thupi mahmah hi. Leitung tawmvei Topan kum 100 bang i nuntak sungin ah i nupa ki-it ding, tate ki-it ding, pawlpi a ki-it lingling a, Pasian deihna sungah lungdam khawm lingling le tua kan bang om ahi a maw? Tua mah Pasian vangam malep hi lel ahi ve. Tua manin ah i upna hi zongin Pasian i up khitte i innkuan makaihzia, i lawm i ngual lakah i makaihziate zong Kha Siangtho in ah hong makaih tawntung ta hen. Ina, dena ka gen maw taw tua mawtaw ngahna bang zong a lamdangpi khat hi na, Pasian in sem nuam le pen hong kia ziau thei na hi mawk ahi ve. A hi thei lo khat pen hong hisak thei ziau. Bang hang hiam cih leh Abraham in ah mual tungah a tapa a paipih lai hi na, a tapa pen Pasian ngen mawk ahi cia. Pia lian ta, namsau dok ta. Ahi zong Pasian in a khawl pha do ci-in ah om lo sung pana tuuno khat om ngiat lo khat pen thakhat thu omsak vat thei mawk ahi ve. Om lote omsak thei. A piang thei lote piangsak thei. A dam thei lote damsak thei ahi ve. Ka neu lai in ah zun khak in ah ka tan thum kah lai. Ka zun pen ka gilpi ah puak keukau. Nupi naupaite bangmah in ah na lua cih nading thei lo. Siamahte in paih tawh lakkhiatsak zun pen naupang lai i cia phadawm maw, i gol khit khawng hi leh i maizum ding tawh, naisak ding tawh. Tua le zingsang khat a si ding hi ta. Ka nu bang kap cih ta kap ta maw. Ka pa pen kap lo in ah, Topa, na tapa pa gim lua in ah, na lak le zong tunin la inla, tunin na lak kei le hong damsak in, nangma na sem ding hi ci-in. Tua tawh tua ni zingsang a dam vilvel in ah, kum 52 pha ta zun tawh kisai buai nawn lo kai ve. Topan sem thei le lai ve. Siavuante in a phisian zo lo pen Topan phisian thei hi. Khat veivei i nek zatui tawh zong thupha hong pia. Khat veivei i an nekte thupha hong piaksak. I zatangte zong Pasian thupha hong piaksak. Khat veivei zatang tawh hih zawh kei le zong ama vangliatna tawh zong Topan ah hong huh thei lua Pasian hi. Tua manin i upna pen Pasian le a kammal tawh koih den ding hi hang. Tua le tua upna bangci ngah ding, upna pen Rom a lian 10 a neu, Rom a lian 10 a neu 17 ah, upna pen zakna pan hong pai hi ci hi ve. Zakna pen Pasian kammal pan hi ci. Na zak thu na kidop ding thupi hi. Na upna hong khangsak lo na zakzak thute nial ta in. Halleluiah. Pasian kammal mah za tangtang in. Nipi ni-a siate gen bek zong kicing lo. Inn ah nang le nang Pasian kammal pulak inla, na kam in pulak henla na bil in za den ta hen. Na kam in pulak henla na bil in za den ta hen. Na zakzakna tungtawnin na sunglam hong kidam ding ahi ve. Na upna hong khang ding maw? Tua hi-in ah kei zong Covid a kipan sikhang nei ngei lo pen ni khat a li vei puk ka si hong khang. Sikhum nei ngei lo pen sikhum ka teh leh 130 val hi-in ah ka lungkia lua. Tua le nidang a thau ciuciu kai ve. 2019 kong pai leh a thau maw, tun thau lo nawn lo. In ah lai khawng ka sim leh upna a piangsakte bek sim kha lo kai cianga, khepi cin tungah a kang siseuh om leh kal khawng hoih nawn lo ci kha sim kha lailai in ah lau semsem. Ka tanu kum 5 bang a pha pan khat bang lam siau khawm in ah ka tanu tawh ka lamseuh nunung khawng ahi kha dei, zan khawngte ka si kha dei cih khawng. In, tua leh nitak sim Pasian kammal pulak kipan ta. Late 103, lot 5. Late 91, lot 5. Ka inn nuai uah Covid ah mi thum bang si, ko inn nuai lian ah, ko a tung lian hi in ah. Late 91 lot 5, tua ciang Late 121 lot 5, naupangte tawh a neu pen in bel sim thei nai lo maw. In ah, a lianten in sim, lot 5 nitak sim pulak ngekngek. Inn zong leitung khawng ka zinzin hang, ei a gamdang sangkah ngei lo pawl, a gamdang sponsor nei lo cia. Inn lei ding cih thadah, Australia sagih vei pai, New Zealand zong pai, America zong thum vei pai. Inn lei ding cih thadah, inn zong khat veivei sap zo pha lo. Nidang a ka pu khat tun ah Tulsa om in ah, amah in nasep zawh lai maw, tun bel sem zo nawn kei in ah, teek ta in ah. Florida om lai pen, mi guk khawng amah zong a huh zawh zahzah hong huh huh khat hi in ah, amah in a sap leuleu kai ve. Aman zong la nasep nei nawn lo ei ciang a. Ka pu tua kimu dah hi peuhmah lo, ki-it lo liang in ah. Ahi zong aman teek ta ei ciang a hih messenger khawng zang thei lo in ah, inn sap ka piak pakpak zawh lo cia, online khawng hong ten mawk e. Pu aw, nong hehsak leh hong pia nawn lo ding ka hi peuh kici zel in maw. Tua ciang a, Late 121 ka sim uh takte, eite huhna pen van le lei a piang Pasian kiang pan hi cih khawng in ah, Jesu min tawh leiba lo zo, Jesu min tawh kupa inn nei zo, pulaklak, lettui a bel hau cih thadah, leitung buk khawng kimkot kik cih thadah in ah, ka pa mu a zi pai ding nangawn khuai tan tawh kipai ta maw. Tua hi in ah, mi muhna bangmah om lo, inn zong sap zo lo, maineu. Ahi zong a chi ni el lo Pasian sep theihna pulak den. America kong paipai hang, Australia bang sagih vei ka pai hang cycle khat zong nei zo keng ahi zong. Tutung pen Topan hong ompih in ah, America kong tun kal thum lian a, tua ka pu inn pen dollar tawh sian ziau kai ve. Amen. Nong hehsak leh hong pia nawn lo ding ing ka cih bangmah, piakpiak kul nawn lo ding a lom piak vet ta kai ve. Pasian in sem thei. Hi in ah, i sanggam RC innkuan khat bang, ei dan a zong a lam thei mel hi kei ve aw. 2000 val hong pia mawk kai ve. Ka thugente tha ngah hong ci mawk in ah. Tua Chicago i sanggam Kuki innkuan khat bang pen 600 cih khawng maw taw. Ei kiangah 10, 20 zong haksat mahmah laitak om thei hi ven maw. Kipiakhia nuam lo zong i thei hi lo. I building mahmah cing lo mawk ai cia. I piak nop hangah Kawlgam pana siate tunai bang phadawm in hong lom pai lailai. Ai dia. Hong lom pai lailai ciangah haksa mahmah hi ve ei kiang zong maw a taktak in ah. Ahi zong tua bang khawng pen sum deih man hi lo in ah, Pasian in a lungsim a lawn ciang bek a suang sung pana tui a phulna hi mawk ai ve. Kal thum hi in ah, sian ziau. Ahi zong ka pu zong teek ta ih cianga, Bowling Green ka tun ciang ka niangtui man ding 100 hong khak lai o cin tua zong khak zo leuleu. Pasian thupha tua ci mai na. Pasian pen hoihsa kai ve maw taw. Leiba lo hong ciahsak. In ah inn sap kul nawn lo a ciah ding hi ta in ah. Hei bel bangci dia inn a deih hi in ah. Lawmte pau le inn nei kaite ciah ziau ning cih long i thei sam lo in ah maw taw. Topa min tawh hong huhhuhte kiang teci pang nuam kai cia hi ah. Siapa kiang hun a ngen tantan kai ve. In ah, siapan zong bel nek khawm bel kuamah a kipia khol lo hi ven. Cia lukhuatkhuat kawm ma. Ka lawmpa hi buang naih ciang. Okay, nawn pihpih buang maw. A ko bel sia khaw kici se lo hi, siapa zong Topan hong lapsangsak a zahtak huai mahmah maw taw. In ah, lungdong duai. In ah, amah pen a lungsim zong duai in ah, pastor gip ngiat Pasian in ah a na piak hi in ah. Tua bangmah in ah a lawmte zong bawa mih lo hong mangngilh lo maw taw. In ah, hong lamsang thei, hong pahtawi thei, hong panpih thei, tua pen ko mau hamphatna, keimah hamphatna hi zaw in ah. Ko bel lawm mung khawng a kici ziauziau pawl hi in ah. Tua zong lah khat veivei kizian ni in ah om zaw hi maw in ah. Siapa thusiamna le noteng thusiamna tawh teci hong pang thei hing. Tua manin ah mailamah i gam hizah takin haksa ta leh khanlawh mailam hi zaw hi. Haksate Pasian hong zong san ding e. Tua ei zong va gen ziahziah ding hi ta maw taw. Sum i neih le zong khat veivei amau a dan an khong vak lel ding. Maw henga khong vak lel ding e maw, tua hi in ah va gen ziahziah ding hi ta. Tua manin ah thungetna nong panpih lai ding uh zong hong cial nuam ing. Tua manin ah i zak thu maw. In ah hih Pasian kammal pulaklak zaza kai cia ka sikhum pen zatui nek kul hong dam ahi ve. Ka sikhang pen nek ngiat lo, dam vilvel, kum 3 cing dektak ta. In ah siavuanten khangtawn zatang nek ding peuh hong gengen in ah, thadah peuhmah e maw. Tun ka nek pen asi bek ne, tua zong hih lam pana lawmte na kum 50 val zo naite, kum 50 valte nek ding cong leisak hi na. Tua bel asi bel ne maw. Tua hi na, tua ka khetcin a kang siseu zong pen limtak ka et phat leh bulus tawh limtak ka taih leh naupangten bang hiam ka na kat nei lele. Tua pen sih lawh dektak kai ve. Tua hi cianga launa, Satan hong khemna hi na, natna na neih kei hang Satan khemnan na upkhak leh a kidam lo thei, a kisi thei ahi ve. Natna lian na neih hang um kenla Pasian kammal tawh kinga lecin a dam ding na hi ve. Na leiba tamta leh Pasian kammal tawh kinga lecin leiba loh zo ciang ding bek hi lo maw, taw tua sang pekhe zo zo lai ding. Pasian a hau ding a hong deihsak hi na. Dena ka gen mah bangin ah Kawlte bang a hau, vanglakte hau in pekhe ziazia zo in, ei tapidawte pen tua dinmun zong kiom nai lo ei ve, a hau nai pha lo ei ve ei pawl pen maw. Ahi zong hau nai lo i piakkhiat pen zong a thupi zaw hi zel in ah, ahi zong mailamah i tukhang i takhangah tua thuphate zong Topa na hong pia lai ding hi cih zong kihanthawn nuam ang. Hun sawt pian ta leh teci panna themcik khat minute 3 khawng nei lai ning in ah. 2014 in ah Reverend hong kipia in ah, Myitkyina maw, tua Reverend kipiakna Sen gam pan hong pai siamah nih in ah limtaka Kha Siangtho pulak dan thu hong hilh in ah, Reverend a kici ko sanga senior zaw tampi tak tu dimdem ngai dimdem in ah, bang hong gen hiam cih leh, Kawlgam pana siate aw, thupha na deih uh leh gamdang bek lamen ko na, nomau mahmah in khaici tun cih khat limtak hong hilh mawk ahi ve. Tua ciang cingzin ah mengla gani belu lut miau ya mele cihte pawl khawng zong tua ka lungsim hong lawng lo peuhmah in ah, Topa, Reverend nong piak zong lungdam mah, ahi zong hih laidalpi tawh bangmah kisem thei hi tuan kei in ah, hih na mizatte tungtawnna nong hilhna ka lungdam, bangci piakkhiat ding ka hiam ci-a thu ngen. Tua leh Kha Siangtho in hong hopih in ah, seh 10 suah seh nih thukham dan a hih lo ding, Pasian na itna tawh pia ding ci ahi ve. Seh khat pen ka pawlpi ah piak loh phamawh, no zong na pawlpi tek uh ah piak loh phamawh maw. Seh suah pen koi a kipia hiam cih leh kha an i nekna ah, i tate a kisiat loh nadinga, i tate Pasian meikuang sung pan a suahtak nadinga, i khangnote eimau mahmah i kipattahna kha an i nekna i seh suah pen pia ding hi hang. Halleluiah. A pia lote pen guta buluh ci maw, Lai Siangtho sungah. Siate khat bangin seh 10 suah seh khat pia lote tawh kiveng nuam keng ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian a nangawn zang ngam ahih leh kei a zong sawk ding hi ci. Tua ciang seh 10 suah seh khat pia lote na tawh tukhop leng kidop pian kul hi. Tua kei zong ka pawlpi ah ka piak loh phamawh, ahi hang a dang seh khat pen khol ding in ah, biakna deidan nawn lo ding, tua pen hawmkhia ding a Topan hong nusaw ahi ve. Tua leh tua pana ka khol leh 2000 bek khol velval, sum om pha lo ahih cianga, tua a 2000 bek piak ding la ka maizum cihtak lo a, a ngah dingte zong a na huai cin. Ahi hang inn khat ka pai leh Buddha bata pana hong kikhel, tun bel Pasian nasem suakta, tun zong nusia ta lailai na, Sia Ca hong kici khat. Sia, nitak an ne zong maw ka cih leh, Sia Mung, tu nitak ka huan ding om nawn lo hong ci mawk ahi ve. Amau nupa pen bauhthaw sang manin an zong a tangtang hi lel phamawh lo. A tate li tak neu tiltel lai an ngawl dinga khitui tawh a gil uh kial ta. Aw Topa, hih 2000 lel tak ciang ka maizum hong maisak in cin. Sia tawm ta leh tua hun lai-a pen 1000 tawh buhtang kilei zo pi khat zo mahmah. A dang 1000 tawh ka sun kilei zo mahmah lel ahi ve. Tawm ta leh hih tawh zi va pai in ka cih leh lungdam lua in ah, tua nitakin maizum pipi a ka piak hi ta phial leh naupang an ngawl ding khitui luang pawlkhat Topan 2000 tawh hong nulsak thei hi. Tua manin i piakkhiatna pen tawm ci kha ken. Mi khat a dinga Pasian a muh lawhna maw, mi khat an ngawl ding khat, khitui luang khat na nulsak theihna hi dinga Topan a piakkhiat hong kisinsak nuam Pasian hi cih tua pan hong telsak ahi ve. Tua seh 10 suah seh nih, 2014 a ka piak tun, 2014 kum 10 cing ta hi in ah, a masa lama pen khasum pen zong kingah melmel lo, khat veivei teng khat khawng pawlpi pan sumpi a tamzawk deuh ciang kingah bek hi in ah, ka innsap la teng khat, ka khasum zong teng khat, seh 10 suah seh nih khen leng 80000 cian lai, tate tuition kah nuam lai, buh an lah kha bup bup a ngawl ding hi thei sam lo maw taw. Topa, seh 10 suah seh khat ka piak bek zong haksa hi ven. Seh nih pia leng 80,000 bek cian bang cih ding ka ci a, Topa in ah a cian lai 80,000 tawh kingah peuhmah kei, a kiciangtan lo kei tawh kingah in ci ahi ve. Tua masiah hih gam thumna bang visa kong seuhseuh hang, kuamah in hong pia nuam peuhmah lo. Kong silate bang kei sang nau zaw tham ding nungak khawng hi in ah, tai e, nge party de peuh ci hilhial hi in ah. Nong piak nop loh man uh in kamsiam khawng paihpaih dah vo. Heh bang suak peuhmah hi ve. A iang tua khit maw lamdang lua. Visa ka seuh nak le kipia lo cih bang om ngei lo. Baih tak a hong kipia. Tutung bang zong pen haksa mahmah tu laitak visa maw. Sia Go Nangte khawng zong Thai a hong sia uh in ah, i siapite amau pen a paipai e, no lam zong pai ci tang pai. Pia lo ziau mawk e. Ka mai a tansi khat zong pen Sente Mirian na tathi khat hi in ah, nupi khat. Nang America zin ding sum nei maw, kei company nei ing, dollar 1 million bang tawh lepat a cih. Mangpau i siam sam long ka mangsia khiatkhiat. Tua dan a tel kai ve. Pia lo mawk e. Kei ciangah ka va kithawi leh, kei zong Mangpau bel tam pau nuam pha lo kei ciangah. Ya, Thai ah lawmte khat, siate khat batang piansak in cia ka paipih leh kingah lo. Mal khat mal nih pau thei lel, siam mahmah hong ci ngawp in ah, hong zuisak lo. Tua leh ka datpung ka lah leh, siken kiphat thei lo, Kawlgam pan a nong puak maw cin, quality mi lo in ah. Ya, tanzum sungah nang le nang kizaih theihna khat om ci ziau in ah. Zongzong in mu pak lo set khat a ding liamluam khat mu in ah. Tua mi hih dan teng mah ka hih leh la man la kizaih thei mahmah lo. Ka kamtuam khawng paupau thu ngenngen in ah, Topa hong hu o. Cimawh tai ngei mah ci zel maw. Tua leh limtak ka leh print a kici khat, PRINT ci khat om in ah. Tua ka mek pong mawk leh kei tawh kisun mahmah mi li tak hong kiasuk bilbel e maw. Tua teng tawh datpung nangawn phawtu nangawn a lem pan hi in ah. Te kong sila kiang ka pai kik leh, ka mai a mihau nu bang pia lo ziau napi in ah, hong en ziau in ah, I should give the visa cin, visa kong piak ding kilawm hi hong ci hiam. Ka passport hong laksak ziau lo, pia nawn lo hong ciahsak ziau in ah. Ka lawm Sia Nung Mang kiangah, I should give the visa cih khat hong gen ven, a khutpi mai hi man hong lak ven ah. Ka laibu hong pia kei ven, bang cih ding ka hia cin. Sia Thang Mung a ngah nai ve. Lungdam ko hong ci, aw, tua dan hi mawk maw cin tua teng khawng tawh. Ni thum khit ciang ka zin ah hong puak litlet maw laitote in ah. En ah Pasian maipha om peuh leh ahi thei. Na khempeuh a piang thei ei ve. Tua ciangah hih piakkhiatna khawng zong bang ci dia. Kei pen Topa'n hong hopih ngiatna in ah khat le khat bel kibang ken cin maw, i piakzia ding a tuam tek hi in cin ah. Khatvei bang zong pen January kha a u ti tawh a ti na naseppih ta, ka iante nungak khat a neu a kipan hong piangthak ka patta khat. Sia Thang Tawngte khawng tawh David La Crusade khawng zong khat veivei worship khawng kihel thei khat in ah. Tua nu pian ci mawk in ah. Topa pia siat leng kei a ding om nawn lo mah a ci phot zel hi in maw. A zong mang photphot in ah tua ka piak ni lian ah kikhop man ciangah hih TBCY pan a sum kempa hong kikhawm in ah. Kei piaksa mah lapgip khaino ka cih khat om maw. Tu laitak TBCY a zong sum kem hi in ah, a hiang. Na nasepna tha ngah in cin khat veivei hong fellowship thei in ah. Kawlgam bup tapidaw makai Sia Thang Cin Lian i nuphal nu i pasal i cidam ei pan bang nuphal nu pasal maw. Tua teng nih ngah lian. Tua teng nih a bei ciangah nidang Australia ka pai ciangah hih i sanggam Matupite khawng bangin ah ei ko bang lom pai kai cia hun zat nading baih lo ve. Tua le ki-ap ki-ap in home cell a mi 15 kikhawm khat ah hun ka va zat mawkmawk leh Matupite khat ne pan a Adelaide pan a hong kikhawm in ah, Tuiphum upa khat in ah, Sia Thang Mung, a tua nitak na hun zat pen kal khat bup Kha Siangtho hong lawng lua in kal khat bup nitak sim ka kap ci mawk ahi ve. Tua ciangah Adelaide ka tun ciangah i lawmte hun zat nading ngah zo lo kawmkal lingmin po a lo hi in ah, lamsap cin kei kha leng ciang lawmte. Kei bel Topa Reverend khat bang lingmin lo bel ngap ken cia. Adelaide te bangin sia nitak khat bek kingah lo. Kal khat ci zel in ah tom bek gen leng lungkim lo. Kal khat bup khong zangsak in ah, ka nau zong om in ah tua tengah hong tungsak lo ve maw. Amau i inn tekah hong tungsak, an ne hong sam kawikawi in ah. Tua ka zin tunna pa in ah, tua ka piakkhiat a uti tawh a ti ka piakkhiat kha bei ma lian a, Sia Thang Mung, a uti tawh a ti hong khak in ah teng 20 hong khak venvan mawk ahi ve. Pasian sep theih zia maw tawh. In Pasian in ah Abraham kiangah a tapa khat neihsun a nget takteh Pasian a ziatset hi lo. Tu dongah Abraham suan le khakte thupha pia nuam lua ahih manin sami buai a phisak phot ahi ve. Tua sami buai i on loh ciangah promotion hong pai thei lo na hi zaw maw. Tua hi in ah Pasian sepzia pen A Covid sung bang ko zong haksa veve e maw, khat veve nek ding khong. I neih sunsun zong la pawlpi mite tawh nek khop loh phamawh cih dinmun khong khat veve om thei e maw. Ina haksa lua, tua le thu mah ngen ngen ina 2015 kong pai a ka inn lak naute khat a zi pen Muslimte tawh na kiteng ina OKC ah. A zi min pen Mahmaw kici maw, Muslimte ina. Gupkhiatna thu ka genpih sawm le kinek thei vet lo e. 18 kong pai ciang na piangthak khin. Siamah Zam nu tungtawn ci hiam na piangthak khin a. Tua ina ka haksat mahmah laitak hong hopih ina. Sia Thang maw, Kachin gamah siate khat sum khak nuam ing. Nong thohsak thei diam ci a ve banah Western Union ah maw. Tua laitak pen banah sum thohna pana Covid ngah siate nih bangin hong nusia ai ve. Banah pai khit kal khatte si pah lianlian. Kei zong haksa sa pian. Kei a ding zong hi lo ai cia. Ban pai kawma Covid ngah siate nih tak nusia ven cina. Tua le bang gen hiam cih leh, sia aw, nang a ding zong kihel hi ven a cihte kei zong lau nawn lo pah e. Lau bong lo ve. Ya ta gen di ta ku pa tawh sei pi de, cau tat tawh sei nawn pi bu. Mian mian sung pu lai. Lau na teng bei pah. Ka va tho leh Kachin siapa ding teng 20 hina. Kei a ding pen teng 30 na hi mawk ai ve. 2021 ah maw. Tuate khong om kei le pawlpi mite khong pen an a ngawlngawl ding hi mai. Ina Pasian ina i zekkhiat ding zong hong pia Pasian. Tua men ina tua 2014 pana ka sin tohtoh Topa ina a maipha hong musak, hong cidamsak, hong lawhcingsak, tuate pen ei pum hanciam tawh kingah thei hi lo. Pasian ina promotion hong piak nop ciangah aman kalh khat hong nei thei. Tua hong kalh pen hong it man hong kalh hi zaw ina. Thupha hong piak nop man hong kalh hi ina. Tua pen va mang ziau leng tua pen thupha kingah hi. Kong pai cil lai ina Nashville ah i sanggam Tuimang khua pan lawmte khat in bel, Sia Mung aw, ka tapa pen a bihang a danin Pasian hong ngen ina, mual tungah nih vei ka paipih ina ka thah lup sawm ina, hiang ka kizo kei ka cia kei ci. Mawkmawk ci in, Pasian nasem ding hong nget hi ina, tua ban hai ngamtat kei uh ci ina. A zi bang kap liang a lungdam lua. Kuaman tua dan hong gensak lo ci. Ko unau pen kamkhum pawl hi lo ina, mi a ci ngiapngiap thei pawl deihsakna tawh hi ina. Ana lo taka tai e maw. Ina tun bel hong it mahmah. Ina ka pai sima lapgip bang pia tangtang hi ina. Pasian ina khat veivei teh i tate pen a bihang dana thahlup ding hong ngen nawn peuhmah lo maw taw. Amah hong kalh dan pen a tuam tek hi ina, khat le khat zong kibang lo ding e. Pasian in hong kalhna zui-a i man nak leh a kiciangtan lo ama vangliatna hong mukhiasak nuam hi. Halleluiah. Na innkuan sung buaina Topan phisiansak nuam hi. Na haksatna Topan ah na sem nuam hi. Tua manin ah kei zingteh ciahta ding Chicago ah hun ngah nawn lo. Ta thunget a deih, a deih na om le tun manta ding. Na omna pan upna tawh hong paikhia pah vo. Upna tawh hong paikhia, nong kalsuan limlim a um hi ta teh. Thunget a deih na om le hong paikhia un. Khangnote in la khat khawng makaihsak un la maw. Thunget deih om le hong paikhia vo. Topan nang tungah na sem ding hi. Na tutna pan nong paikhiat limlim a um hi ta na hi ve. Tua pen upna tawh na kalsuanna hi. Tua manin ah maizum ken, mai hong pai in. Haksatna om lo hi lo, haksatna sung Topan a thusim hong lak ding hi, thupha hong pia nuam hi. Hong ki-ap un. Mipite zong dingto in ah Pasian phat khawm ding hi hang. I vekpi in ah maw Pasian mianmau piu ding hi hang, thu ngen ding hi hang, Topan sem thei hi. Khangnote in la hong sak a kipan khat khit khat. Sawtpi bel thu ngetsak man lo ding hi, mi tam le maw, ahi zong Topan hong lawng zaw ding hi. Kei khut ngak sang Topa in ah na hong sem zaw ding hi cih hong zawn nuam hing. Topa in ah nang tungah a hoihna hong musak ding hi. Tukum sungin ah, 2014 sungin ah a lamdang Topa lamlahna mu ding hi teh. Amen. Amen. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, citak thei loin munin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin, van kipuak hi mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Zo in a thokik hi. Topa sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heh damlote damna, damlote damna pia hi. Misiate thupia hi. Hing kisa ding. Suangpi pan tui phungsak hi, tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei, damlote damna pia, damlote damna pia hi. Misiate thupia hi. Hing kisa ding, damlote damna pia. Misiate thupia in, hing kisa ding. Suangpi pan tui phungsak hi. Suangpi pan tui phungsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia Topa hi ve. Damlote damna pia hi. Misiate thupia in, hing kisa ding. Suangpi pan tui phungsak, suangpi pan tui phungsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Misiate thupia. Halleluiah. Hing kisa ding. Suangpi pan tui phungsak. Suangpi pan tui phungsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei. Damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Misiate thupia in, hing kisa ding hi. Suangpi pan tui phungsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei. Damlote damna pia. Damlote damna pia hi. Misiate thupia in, hing kisa ding hi. Suangpi pan tui phungsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei. Topa'n sem thei. Amen. Topa'n sem thei. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh Topa'n sem thei. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Amen. Amen. Topa kiniamkhiatna tawh a mai hong pai a hong ki-ap na tanu na tapate khat in lunggulhna, nangmah zawhna sungah om na thupha tawh haksatnate tui suaksak inla, a gualzo san in lam hong zuansak ciat ta in. Halleluiah. Araba shandara ba ba ba. Kiri araba shendiri araba ba. Oh, Topa, na tanu na tapate lunggulhna nangman a lamdang takin hong kicingsak ta. Amen. A um zo lote upzawhna, sathau nilhna. Amen. Jesu min in ka khakkhia hi. Dam lote tungah damna hong tungsak ta. Amen. A kihetcip mite suahtakna hong piaksak ta. Amen. Innkuan buaina, buaina tuamtuam haksatnate Topa nangmah vanglian khut tawh hemkhiatsak ta. Amen. Oh, ka lungmuan a mi, thupha tawh hong ciahsak ding na tungah lungdam ko-in ah, Topa Jesu min tawh na hehpihna khiphung zuanin thu kong ngen uh, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le.